Mae e wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Oeth gêm I fynd yn y tymor yn uwch gyngred Cymru ac 8 pwynt sydd angen ar y Seintiau Newydd I sicrhau ei 15fed pencampwriaeth ar ôl ennill adre yn erbyn y Dre Newydd wythnos diwetha. Maen nhw adre eto ble maen nhw bron yn berffaith ers blwyddyn erbyn hyn. Pen-y-bont sydd yma heddi, tîm sydd erioed di ennill yn erbyn y Seintiau Newydd ond sydd wastad yn rhoi gêm a hanner iddyn nhw. Ond ar ôl cipio 3 pwynt yn erbyn Met Caerdydd wythnos diwetha, mae yna bosibilrwydd y bydden nhw nawr yn colli pwyntiau ar ôl torri rheolau o ran eilyddio. Pen tost I reolwr Pen-y-bont, Rhys Griffiths felly, a cyfle I gael ambell I bwynt bach yn ôl pnawn ma fan hyn yng Nghroi Soswallt, cartre'r Seintiau Newydd, a nhw'n croesawu Pen-y-bont, y gêm gynnar I chi pnawn ma o uwch gyngred Cymru. JD, mwy o gemau I ddod yn hwyrach. Croeso ato ni, brafion cael y cwmni. Croeso I Tommy Morgan hefyd, sy'n cadw cwmni ni, cyn reolwr Aberystwyth a Chaerfyrddin yn y Gymru yma. Croeso ato ni, Tommy. Diolch Dylan. Beth am yr ystadegyn bach yna, Pen-y-bont erioed I ennill yn erbyn Seintiau Newydd. Dwi'n yn siŵr sut, cofiwch, achos maen nhw'n rhoi tipyn o gêm ddyn nhw fel arfer. Wel, mae bob amser yn gêm gystadleuol rhwng y ddau dîm, a bydd pnawn ma ddim yn credu ddim gwahanol, erwydd chod mae Rhys Griffiths yn trefnu dîm yn dda, ac bydd yn siŵr negyddu cryfderau y Seintiau Newydd pnawn ma. Ie, mae werth nodi hefyd, maen nhw'n chwarae eto penwythnos nesaf yn rownd gynderfynol Cwpan Cymru. So rhaid o fe ddewis un fuddugoliaeth, pa'n fydde fe'n dewis? Cwpan Cymru dyn ni'n tybio yn y fe, herwydd dwi ddim yn ennill y gyngrair. Felly, ond mae'r pwyntiau'n holl bwysig iddo fe hefyd yn y gyngrair yn enwedig os gollwn nhw'r 6 pwynt fel mae pawb yn disgwyl nhw'n wneud. Ie, wrth gwrs ymchwiliad gan y Gymdeithas Bêl-droed o ran hynny, gen I glywed mwy am hynny yn y man. Ni sôn am rownd gynderfynol Cwpan Cymru. Di Sadwrn nesaf, Seintiau Newydd yn erbyn Pen-y-bont, nos Wener nesaf, Bala yn erbyn Ceicona, ond neithiwr oedd na gemau yn uwch gyngred Cymru JD. Dewch I ni ddechrau ar yr ofal, Cartre Caernarfon, a nhw o'r Flint yn cwrdd. Y ddain llygadu'r 7fed safle a lle yn y gemau ail gyfle. 10 munud I mynd, Caernarfon ar y blaen, Marsh Hughes yn cael y gynta. Yn ôl dath y Flint, rhyw gêm fel yna oedd hi. Bach o ding-dong yng Nghaernarfon, a Clark yn taro ar ôl 3 munud ar hugen, fel na oedd hi ar yr egwyl. Dechrau'r ail hanner wedyn ni, Sean Bradley yn torri'n glir I roi'r cofis yn ôl ar y blaen. Ond 10 munud o'r diwedd, gŵr lleol yn reiddiol, James Owen. Dwi'n sgorio llawer, ond pa ma fe, mae'n edrych fel ha. 2 gol yr un oedd hi yn y gêm yna, felly pwynt yr un. A'r gêm arall neithiwr, wel Ebus sy'n cael tymor hyn llefus yn erbyn Aberystwyth. Y penwythnos diwetha, Tommy, ni'n gwylio Aberystwyth erbyn Pontypridd, 2 gol yr un, oedd Aber ar y blaen. O 2 I 1 gyda munud I fynd, anygol, oedd angen taro nôl, fe wnaethon nhw yn taro 7 hefyd. Faint o help fydd hynny? Wel, bydd helpu i'r hyder y tîm. Chod, o dîm sydd wedi bod yn methu sgorio goliau, maen nhw'n sgorio 10 yn y 2 gêm diwetha. Ie, maen nhw'n bwyd. Dwi'n dal methu cadw llechen lan, hyd o'r Ebus di sgorio yn erbyn nhw, Tommy. A falle, na'r broblem fwyaf y tymor yma, falle, ac o hyn I ddiwedd y tymor, mae'n rhaid nhw dysgu wneud hynny, sef cael llechi glan. Ond cael y chal yw fi'n credu rhwnt o unrhyw eblaw yn Ebus, sy'n I fod yn hollol onest, maen nhw wedi bod yn dîm gwael iawn I mae'n falle gweitha yn hanes Cyngor y Cymru tymor yma. Gallu unrhyw un o'r 5 clwb arall ddisgyn fi'n credu. Chi'n meddwl ni, dal gymaint o hynny, dal clwb fel Holffordd neu Flint dal ynddi? Ni'n edrych ar gêm cynna, J. Owen cael gol holl bwysig i'r Flint, pwynt, ond am y llaeth, triffwyn chi angen o fe. Sgwch chi 2 fuddugoliaeth neu 3 yn ôl, mae hwnna'n mynd I roi mantis fawr I un o'r clwbiau na I fynd I cael y 7fed lle. Credu mae'r 7fed gol na gan Darlington yn crynhoi rywsut sefyllfa Ebus. Mae'r tabl yn crynhoi I sefyllfa nhw hefyd. Mae nhw gyda llaw yn rhan o'r ymchwiliad yma gan y Gymdeithas Bêl-droed. Felly bydden nhw'n colli pwyntiau hefyd. A maen nhw ar -2 yn barod. O mor agos wedyn ni rhwng y lleill. Caernarfon yn hapus yn y 7fed safle ar hyn o bryd. A fel hyn mae o ran y brig, 8 pwynt sydd angen yn bendant o ran y Seintiau Newydd. Mater o amser byddech chi'n tybio. Mae mor agos.
Ac wrth gwrs, y bygythiad na o golli pwyntiau yn gwmwl o ran Pen-y-bont hefyd ar ôl tymor campus i dîm Rhys Griffiths. Dewch i ni glywed gan y rheolwr sydd wedi bod yn siarad â Nicky John. Well, Rhys, first of all, I have to ask you for your reaction to yesterday's news that Pen-y-bont have been charged by the National League Board in relation to 2 matches and the use of youth substitutes. Yeah, we're in discussion with the FAW about it. We've received that charge. And, you know, we're hoping for a sensible resolution and, most importantly, that it doesn't happen again for the integrity of the league. But other than that, I can't say too much, to be honest. Back-to-back TNS games now between the league and the Cup semi-final. How is the squad's mood going into this one? Really good, actually. I think the news this week has probably galvanised the squad a little bit. Feels a little bit of them against us, and we got to harness that and use it. We always enjoy the challenge of playing TNS. To play them twice in 2 weeks is an interesting proposition as well for both sides. So yeah, the squad are really positive. And you must take some confidence from the fact as well that you hold the best record of all the teams against them during the first half of the season, and also the fact that you're on a run of 9 games unbeaten currently as well. Yeah, well, our record against them is a strange one because I've said this before, we're probably the team that seems to cause them the most problems on a consistent basis, yet we're the team that hasn't beaten them. So that's a strange one, and I think actually that run's going to end soon. Whether we get thrashed or we beat them, I don't know. But obviously I'm hoping for the latter. Well, we'll soon find out. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Rhys Griffiths, chwarae teg, mae'n pwynt o fe. Mae fe'n hyderus, achos maen nhw, a dyle fe fod, achos maen nhw'n neud yn dda nefyn y Seintiau Newydd, mae fe hefyd yn cyfadde, allwch chi ddod fan hyn yn cael eich chwalu. Wel, y peth yw, mae'n le anodd iawn i ddod, a mae nifer o brawnau fi wedi bod yma, ac mae wedi bod yn brawn hi'n llefus ar yr ystlys, yn cofio cael nodyn bach yn rhyw fachgen bach yn gweud, you're getting sacked in the morning. O, neis iawn. Yeah, Joes o cynnig. Gyswch chi sac gyda llaw? Na, diolch wrth rôl i fe. Mae fe'n ddiddorol. Pam bod Pen-y-bont yn ei cystal yn erbyn o? Fi'n gwybod yn nhw ddim wedi ennill. Maen nhw wedi cael cwpl o gemau cyfartal gan gynnwys un tymor yma. Be maen nhw'n neud yn dda yn erbyn y Seintiau Newydd felly? Wel, un peth am di tîmau Pen-y-bont, maen nhw'n drefnus, a hefyd maen nhw'n chwarae pêl-drod digon deniadol i fod yn hollol onest. Maen nhw'n chwarae trwy ganol y cae. Mae lot o bobl yn misio fe allan pan nhw'n dod fan hyn, trefn chwarae'r bêl hir, a wedyn mae Seintiau Newydd yn llyncu'r bêl na fyny, a mae'n don ar ôl ton yn dod ato chi. Felly, maen nhw'n drefnus, ac fi'n credu, chwyd, bydd hi'n gêm agos brawn falle bydd hi'n gallu fynd unrhyw ffordd o fod yn hollol onest, ond bydd Rhys Griffiths greu un llygad ar y gêm brawn sadwn nesaf. Ie, mae'n amlwg fod yn gêm ddiddorol iawn. A maen nhw wedi gwneud yn dda eto tymor yma, un gêm yn ddisgwr. Fe gollon nhw fan hyn, ail gêm y tymor oedd on, drychwch ar yr heilwen. 91 o funudau a brobl yn taro eto. Mae'n sy'n atgoffa pobl fwy mor anodd yw i gael unrhyw beth fan hyn. Wel, mae brobl yn un ochr i'r gorau gyngrair yma, e-bost yn gwneud bai. A un peth mae pencampwyr bob am sy'n neud yw cadw i fynd i'r funud ola. Felly, dim ond nhw sydd wedi colli fan hyn yn y funud ola. Mae sawl clwb arall wedi ennill yma, wedi colli man hwyr yn y gêm. Felly, un peth am ti, Pen-y-bont, maen nhw yn drefnus a mae'n a'i plaid nhw. Mae werth ni atgoffa pobl hefyd, record y Seintiau Newydd fan hyn, maen nhw'n berffaith tymor yma, 100 y 100. Dyn nhw wedi colli fan hyn yn y gyngor. Mae bron yn flwyddyn ers nhw golli fan hyn, jyst i roi mwy o broblemau i Rhys Griffiths, felly. Wel, ond na'r challenge i unrhyw reoro sy'n dod man y fe, yw ddim mildio gormod o goliau, a mynd o yma gyda'ch hyder yn dal i fod ganddoch chi. Ie, a ni siarad â Craig Harrison cyn y gêm nes i weid fi'n mwynhau'r gemau rhwng Seintiau Newydd a Pen-y-bont. A fi wedodd yn enwedig pan ni'n ennill yn y funud ola fel ni sôn i reit ar ddechrau'r tymor. Mae fe wedi bod yn siarad â Nicky hefyd. Pen-y-bont have given you a real test during your recent meetings with them. Where do you see the strengths in Rhys Griffiths' side? I think they're a good team. I think that's probably the real strength of it. They're a good team. They've got good togetherness. Rhys has built something there. There's a lot of players that have played for Rhys for 3, 4, 5 years even. There's 6 or 7 in there that won the team that got promoted from the league below. So I think that's probably the strength of it, the collective, the togetherness, and with 4 or 5 really, really good players with that. They've got some great experience. I think you probably overlook that. They've got 3 or 4 lads in there that have played a lot of Football League games. I know McDonald's injured, Newydd, Little. They've all played really, they've probably actually got as much Football League experience as what our players have, because they're lads coming to the twilight of their career or the end of it in
in giving experience to the league, experience to a football club. Diolch Craig, thank you. Ie, diolch i Craig. Ni'n dysgol o ddau dîm i ddod allan. Ni'n offi chwarae gemau yma weithiau. Ydych chi'n cyfuno'r ddau dîm, combined 11s. Yeah. Bydde, sorry no boys, Pen-y-bont bydde'n mynd mewn i dîm y Seintiau, neu tase Craig Harrison yn cael arwyddo cwpl o'n nhw. Pwy bydde fe'n llygadu chi'n teimlo, Tommy? Wel, oedd y sôn tymor diwetha bod Miles Davis ar ei ffordd i fan hyn. Fe Kane Owen falle. A fi'n hoffi Iorwyth bach yn newydd yn y cefn gyda Pen-y-bont. Ond sa'ch chi'n troi Benny Weired, mae McManus mewn yn tîm Pen-y-bont a falle bydden nhw yn hedfan yn eichlach na beth maen nhw nawr. Diddorol, y cyn ymosodwr, yn enwyr ymosodwyr wrth gwrs. O'n i'n gweud, hon y gêm gynta'r pnawn, chi wedi gweld 2 gêm o neithiwr, ond mae yna fwy o gemau i ddod pnawn ma hefyd. Mae honna rhwng Pontypridd a Holffordd yn un mor bwysig lawr yn y gwaelodion. Met yn teithio i Geicona a'r Bala yn y Dre Newydd. Cofiwch, Geicona a'r Bala yn cwrdd penwythnos nesaf yn rhwng gynderfynol Cwpan Cymru, a hon hefyd y Seintiau Newydd yn erbyn Pen-y-bont. Ni'n mynd i fynd draw at y tîm sylwebu yn Saesneg ar y botwm coch. Mae 'da ni gwmni cyfarwydd dros ben. Commentating in English on the red button today on Scorio's channels as well. We've got Greg Draper, former New Saints striker with Bryn Thomas. Ac yn sylwebu yn Gymraeg, o mi fydd Tommy Morgan yn rhan o'r tîm sylwebu. Malcolm Allen a Nick Parry sydd yno. Mae rhaid i fi wei stori chi am Ben Clark, un o chwaraewyr y Seintiau Newydd. Mae fe wedi anafu. Felly mae yna lift fan hyn, yn Neuadd y Parc, a mae wedi cymryd y lift i fy lawr y llawr gwaelod. Ath y lift yn stuck, a mae fe dal yno. Felly, dwi'n siŵr os byddai chi gwylio ar ei ffôn, ond os yw mae sgorio ar gael, ar-lein ac ar eich teledu clyfar. Falle efo ffôn clyfar gan Ben Clark yn y lift na. Fi falch gweud bod Malcolm a Nick ddim wedi cymryd y lift. Maen nhw'n barod ar eich cyfer chi. Pnawn da, diolch Dylan ni. A mae bywyd wedi bod i fyny ac i lawr braidd i Ben Clark yn ddiweddar. Anafiadau ganddo fo. Ac be di Dylan heb ychwanegu, mae wedi bod yn y lift na am awr a hanner, wir i chi. A mae o'n aros am drwsiwr o Bradford i fod yma i ryddhau o. Felly gobeithio'n wir bod ganddo fo ffôn clyfar a signal yn y lift. Wythnos bwysig i'r ddau dîm yma, fydd nabod i hunin yn well fyth erbyn wythnos i ddiwedd y pnawn yma. Gêm gyngrair i'w dilyn gan gêm Gwpan Cymru wythnos nesaf. Y ddau dîm wedi gwneud 2 newid. Mae Brobl a Marriott allan o'r tîm enillodd yr wythnos diwetha yn fain o gol i ddim. Sislevich yn dod i mewn a Ceston Davies yn dod mewn i'r amddiffyn. A 2 newid hefyd yn hym yr ymwelwyr efo Whitmore a Reynolds yn dod mewn i ganol cae. System cyfarwydd i'r Seintiau Newydd 4 yn y cefn, 3 yn ganol cae. Williams yn neis teddi pyn bach mwy mos erbentug o Abertawe, chwaraewyr bach ifanc, Redmond a Smith, digon o brofiad gan y ddau nhw. Sislevich i Wilson nhw, yn lledu'r chwarae, yn un diddorol gweld Wilson, dwi'n diolch eto tymor hyn, a Gwion David yn arwain y llinell flaen, a dwi'n siŵr bydd y chwilio am goliau. Rydyn ni'n system unwaith eto i Pen-y-bont, efo 3 yn y cefn, a da ni'n edrych ar Iorwyth Little a Jeffries, ond y chwaraewyr ganol cae yma sy'n diddorol, Reynolds a Evans, mor bwysig bod Ryan Reynolds a Ashley Evans yn curo i brwydr bach yn ganol y cae. Whitmore, fydd o ganol bach rhyd, a fydd Wood yn agosach i'r FL yn 2 ymosodwr, sy'n mynd i greu problemau i y Seintiau Newydd. Da chi... Ddarlun bach da, 2 o reolwyr gorau'r cyngrair, 2 brofiadol neilltuol, 2 a gwahanol sgiliau rheoli, mae rhaid i chi ddeud, ond 2 sy'n hynod lwyddiannus. Chwaraewyr allweddol wedi bod a sôn am chwaraewyr allweddol, Malcolm. Diolch, Nick, ond ti'n fawr fe, rhaid fi sôn am y dyn yma, diolch beth rei bel i ffwrdd, mae'n mynd i cymysgu chwarae, mynd yn fyr, mynd yn hir, ond 13 o goliau mae o wedi greu tymor yma o ganol cae na, mor bwysig iddyn nhw. Wel, os di hwn yn troi fyny'r parti, Kai Whitmore, fydd o'n dawnsio heibio y chwaraewyr ganol cae y Seintiau Newydd. Mae bob tro chwarae dda yn ebyn neud. Mae'n mynd i curoedd un peth mae angen neud ydy adio gols i ddiwedd y gwaith da yna. Da ni mewn dwylo diogel, Iwan Arwel yn dyfarnu 1 o'r os nad y goreion yn yr uwch gyngrair. Ac safon yn gyffredinol hyd y cae. O'r dde i'r chwith,
o un pen i'r llall. Gêm allweddol bwysig, mewn wythnos allweddol bwysig. Ac all Pen-y-bont gael y fuddugoliaeth hir ddisgwyliedig yn erbyn y Seintiau Newydd. Rhywbeth dyn nhw erioed di gwneud o'r blaen. Ia, am hwb seicolegol fysa fo hefyd, os di Pen-y-bont yn cael rhywbeth ar hon yn meddwl am wythnos nesaf. Ond llygad i gyd ar y gêm yma. Gêm enfawr ar ôl y digwyddiadau sydd wedi bod yn ystod yr wythnos i Pen-y-bont. Wel, beth sydd ar ôl i Craig Harrison yw gyflawni meddech chi. Mor llwyddiannus fel rheolwr. 6 pencampwriaeth, 4 cwpan Cymru. A mae wedi cael ei seithfed pencampwriaeth yn dydy, dim amheuaeth am hynny. Reffel di'r rhif 12, chwarae bach trwt, y bel ganddo fo. Blaenwr sy'n fodlon dod nôl i chwilio am y bel. Mae hwnna'n bas bach dda ymlaen at Wood. Wood nôl at Reffel o di dal i redeg. A mae yna rhywbeth am Pen-y-bont. Mae nhw wastad yn rhoi gêm dda i'r Seintiau. Ashley Evans yng nghanol cae, y bel holl ffordd nôl at Iorwerth. Ond yn gynnar iawn y gêm yma, traed Whitmore. Faint o sydyn oedd o'r reid y bel na. Drwodd yma ar y asgelled, just o dan y pwynt o webu. Traed da, rhwng chwaraewyr. Ac os dyn nhw'n bwydo'r bel yma mewn i Whitmore prawn yma, mae'n mynd i greu problema. Wel, mae wedi bod wrthos anodd i hwn. Mae sôn bod y camgymeriad mawr wedi wneud efo'r eilyddio. A mi oedd o'n foneddigedd yn ei ateb yn doedd i Nicky, ond be allaf a ddeud? Allaf ddim deud dim byd, mae'r ymchwiliad wedi dechrau, ond mae hwnnw yn gwmwl uwch ben y tymor yma. A mae'r cwmwl yn un allgodi efo 2 berfformiad ar wythnos yma nebyn y Seintiau. Wood, gwneud i driciau. A chwarae teg. Wilson yn glynu at ei dasg, ond mae wedi cael ei giro. Whitmore ni thynnu hi nôl. Ac oedd y waith pwysig gan Leo Smith fanna. Yn casglu, cael ei faglu gan Iorwerth, oedd di symud fyny. Ond mae Pen-y-bont i cychwyn yn bositif. A dechrau ar y droed blaen na eto de. Mae mor bwysig pan ti'n dod i fan hyn yn erbyn y Seintiau Newydd, y pencampwyr, po chdi'n sbwylio i rhythm nhw yn sydyn, po chdi'n sbwylio i tempo nhw, i meddiant nhw. Ac y ffordd mae Pen-y-bont yn dechrau, maen nhw'n gwasgu'r chwarae, dyn nhw'n gadael nhw'n chwarae o'r cefn, felly'n gorfodi y chwaraewyr fel Astles allai fynd am y bas hir. Tommy Morgan wedi dringo. Fe ddyle Ben Clark di gyd falle. Ddim di defnyddio lift, ond dechrau bach da gan Pen-y-bont, Tommy. Ie, gwych. O'n i'n gweud dylan cyn y gêm, un peth am Pen-y-bont, ond nhw'n chwarae trwy ganol y cae. Dyn nhw'n edrych am y bel hir, mae'n lot o glwbiau wneud pan maen nhw'n dod i'r neuadd y parc fan hyn. Maen nhw'n cael y bel hir i fyny un ymwysodwr, a un peth am Pen-y-bont, maen nhw'n chwarae mwy na un ymwysodwr, ac maen nhw'n chwarae trwy'r ganol y cae. Williams yn ei lledu hi o un pen y cae a'r llall at Daniels. Daniels i ben lawr, hediad positif ganddo fo. Hedig o'n i helynt y diwedd, sbiwch chi o'r Reffel. Unwaith eto, dod yn ôl, y bel gan Wood. Ond yn cael ei cholli braidd o'r had. Ie, dwi wedi cael lle mae Wood i dechrau efo'i safle heddiw. Mae o chwarae ar y chwith, ond mae o reit tu fewn i ddyn lot. Fel un nath o sgorio 2 flynedd yn ôl yma. Gret o gol, rhedag tu mewn i ddyn, trwy'r amddiffyn a sgorio. A mae'n edrych fe'n cymryd y safle na i fyny eto. Daniels eto. At Wilson. Wilson at Smith o hwnna'r rhifer. A mae Jeffries di cael rhoi droed yn y ffordd. A mae Wood di canfod Reffel. A tu allan i Reffel. Mae Owen. Pedr bach da gan Wood yn doedd i symud i'r lle. A methu thynnu nôl at Reffel. Redmond. Twt gan Redmond a popeth. Mae Redmond yn gyd yn dwt. Ie, Tommy'n sôn o fanna, maen nhw'n chwarae Wood yn agosach i Reffel fel 2 flynwr nath ni sôn cyn y gêm do. Dwi'n meddwl mae'n mor bwysig i'r system yma gan Pen-y-bont i ddeu pwysau ar y 2 amddiffynwr canol. Oedd y beniad da fanna i lwybr Daniels, a mae Daniels yn chwilio am Wilson. A mae Wilson di curo i ddyn. Daniels efo fo esi angen, ond mae Smith yn ddyfnach tu fewn i Smith. Mae Williams, Smith a chwilio am Gwion Dafydd.
allan o hi gan Reynolds. Ac ydych chi'n teimlo bod y Seintiau'n dechrau setlo? Ia, diddorol iawn de. Gwion David, Ryan Reynolds, Leo Smith, 3 Cymro yn ganol y cae na brwydro yn erbyn ei gilydd. A Mael Davies, cyfr arall, yn ar y bel, yn ôl at y golwr, mae'r gic yn mynd at y cawr Astles. Diddorol Malcolm, twyd carfan Cymru'n cael ei enwi, carfan Cymru C. Sawl un o'ch rwy'r Pen-y-bont bydd yn garfan yna? Wel, o'na ddipyn yn efo tro dwytha, doedd Kane Owen, Mael Davies, Lewis Harling. Tro ma, fydd na ddim yn bell o ryw 4 arall, mae'n siŵr. Gwion David, ddim yn munud o lonydd i Absalom yn y gol. Ac mae Gwion David yn dechrau gen i farc yn dydi. 6 o goliau ganddo fo. Gol pob 20 munud os da chi'n edrych ar faint o gemau. Mae wedi dechrau, dim ond dechrau 2 gêm ymlaen fel eilydd mewn 7. Ie, siarad gyda Greg Draper amdano fe cyn y gêm, Nick. A oedd e'n dweud na'r talen gorau sydd wedi dod yma sawl tymor i chwarae ifanc. Agwedd yn iawn, chyn cryf yn mi oedran, ac oedd e'n tybio gallai fe mynd ymlaen yn y gêm. Ia, dwi'n mynd i 9 oed tan mewn bythefnos o rwan. Ac bod y dyn wrth gwrs, blwyddyn dwytha nathon ni, fel nes i arifo i Crystal Palace, a ddau Fulham, a ddau Abertawe, mae wedi dysgu, mae wedi cael profiad, mae wedi gadael Cynarfon ers hynny, mae wedi ymuno yn gweithio bob dydd rwan llawn amser efo Seintiau Newydd ac efo Greg Draper, sy'n cynflaenwr, sy'n yn wych i rywun fel Gwion David. Ond ti'n hollol iawn, mae o'n ddigyfaddawd fel ymosodwr yn y cwrs Cosby. Dyna be mae o'n da. A byddai'n diddorol, Nick, i weld sy'n byddai'n delio gyda Iorweth sy'n gawr o ddyn praw ma. Wel, os mae'n gallu fita fan bysa. Dwywaith i faint o. Ond dweud hynna, Tommy, o'n i wrth y modd chwarae yn ebyn dynion mawr. Ia, fi fawr rhes, lli droi'r dynion mawr, mae'n hawdd. Medde fo, efo gwen ar ei wyneb, di gwneud sawl gwaith. Davies yn ei gadael un ac yn dal i redeg. Y bel i ganol cae. Dwi'n hoffi golwg Sonny amdano fo wedyn. Williams o flaen 4 cefn y Seintiau. Mae'n weld yn dwt yn bopeth mae'n neud. Wel yn ddiogel yn bopeth mae'n neud. Bach yn lwcus. Oedd. Seintiau Newydd dechrau dod yn ôl i mewn ni. Ar y bach jyst yn setlo i mewn ar o edrych ar system Pen-y-bont. Be dwi'n licio amdano y Seintiau Newydd, maen nhw'n ymestyn y cae. Wedyn maen nhw'n cael un yn erbyn un mewn ardaloedd lle maen nhw'n berig. Bel nôl at Smith, ond y drosedd fanna ar Daniels. Cyn y gêm, Tommy, soniwch chi bod hi debyg o fod yn gêm o wyddbwyll, ac da ni wedi gweld dipyn eisoes yn dan. Mae'n rhai dîm da ma'n does. Ie, yn sicr, o'n i'n gweud, un beth, mae Pen-y-bont yn chwarae pêl-droed deniadol, maen nhw'n mynd trwy ganol y cae. Dyn nhw'n, pan maen nhw'n cael y bêl, dyn nhw'n eisiau cicio i unrhyw le, maen nhw'n treol chwarae i cyd chwaraewyr, a mae'n diddorol yn fe, achos mae'r gêm fawr wrth nesaf hefyd, yng nghefn y meddwl y ddau glwb sy'n ni'n meddwl yn fe. Ac praw ma, bydd e'n diddorol i weld beth sydd bydd pethau'n datblygu. Sistovic gymryd y gic, oedd hi'n ddifrifol o gic yn dweud. O'n i'n mynd i ofyn, Tommy, be oedd wyddbwyll yn meddwl? Fatha drafts. Malcolm. Ia wir. Mae'n dweud i chwarae boes, bron i 10 munud. Conor Roberts. A'r Sistovic yn arferch o gael gadw honna yn fyw. O, mae e heibio i little, i rethol chydig bach rhy hawdd. Daniels. A mae Daniels a Williams, dau eitha anghyfarwydd yng nghyd-destun yr enwau cyfarwydd. Mae'r ddau yn edrych yn chwaraewyr bach da. Astles. Wilson, brwydro. Sistovic. Croesiad yn un da, mae'n methu gael i methu gan bawb. Dau amddiffynwyr ddyled i chlirio hi.
Ac oedd Pen-y-bont yn lwcus fanna, ddim bel ar dderchog mewn. Gwych gan Josh Daniels efo'r croesiad. Mae Gwyn Dafydd di tynnu wrth y postyn pella, wrth i ddyn, ond mae'n jyst tario ysgwyd o. Dwi'n gwybod, lle mae'n mynd, mae'n dod wrth Pen. Wel, little oedd o yn y canol. Sicr, Malcolm Jones. Fel ymwysodwr da fyna, o'n i gwylio Gwion Dafydd, oedd i ar y bel fyna. Pam oedd y cyn i'r croesiad oedd i fewn, oedd wedi symud 2 rath nôl i gael bach o le unan. Gwybod bod chdi'n mynd i ennill y peniad am yna, dwt. Os na ti di mynd i mewn, wedyn nid i fynd, lle mae hwn yn mynd i benio i, a mae o'n bron na darllan ni. O'n i'n meddwl bod wedi gwiro hwnna yn bwrpasol i'r dyn oedd rhedeg fewn, mae rai fi gyfaddan, dim dyna oedd yn neud. Na ti just taro fo. Oherwydd nath i ddod o wrth Pen, dwi'n meddwl, little oedd o de. Nath i just i daro fo. Se ddim di taro neb, sa fod wedi medru rheoli hi yn well. Ag o bosib bod o'n di disgwyl i'r ddau amddiffynwyr i methu hi. Fagliad ar Reynolds. Dwi'n licio pan mae Ryan Reynolds yn y tîm i Pen-y-bont. Dwi'n gwybod mae Harling yn andros o chwaraewr da, ond dwi'n gwybod dwy hirgain ydi Ryan, ond mae o'n cynnig rhywbeth gwahanol, mae gen nhw'n draed sydyn. Mae gen nhw'n gymaint o potensial. Neu enw chwaraewr ati, hefyd, Kai Whitmore, fi'n rili hoffi'r bach yma. Mae fe'n gweithgar iawn yn ganol y Cai. Gic di chymryd yn sydyn, Owen. Yna gam sefyll yn fanna. Ac Iorwerth oedd di symud fyny. Dwi'n meddwl bod yna angen. Dwi'n licio'r tactega oherwydd mae'r Seintiau Newydd yn cadw llinell ochal i fyny'r cae ar cicio rydd. Mae'n nath o gymryd tîm fyr efo Ken Owen. Mae'n dod o'r cae ymarfer. Wedyn Iorwerth just yn cychwyn i rediad rhy gynnar. Sym rhaid iddo fo. Mae wedi lwpio i'r rediad, edrych ar draws y llinell amddiffyn, wedyn sy'n dod i mewn i benio'i. Ond sy'n braf, Mark, maen nhw'n fodlon newid i gêm nhw. Maen nhw'n addasu bopeth nhw. Fyna rhywbeth gwahanol o gic rydd, dim jyst rhoi i mewn. A mae hynna'n dod o gynnor rhys gwythus ar y cae ymarfer. Mae o'n meddwl tu allan i'r bocs fel da ni'n ei weithiau. Honna di mynd dros Ben, Little, Gwion Dafydd, di gweld y posibiliad ac yn manteisio i basio'r bel i Lwybr Davies. Nôl at Davies, di'n cadw i'n fyw. Mae wedi chael i mewn at Gwion Dafydd, mae Gwion Dafydd yn brwyddo yn dan un at yma Redmond yn cael yr ergyd mewn, ond amddiffyn da yn fanna. Ac mae'n gam sefyll. Mae'n y ddau dîm da yma, Tobi. Ydy o'n deg dweud mae Pen-y-bont i'r tîm agosa at y Seintiau o safbwynt bod yn dîm da? Sicr fi'n cydfynd y ti. Werth i gwylio ond ydyn? Odi, maen nhw'n hawdd ar y llygad ni nhw. Maen nhw, bob amser, mae rhywun yn eisiau'r bel trwy'r amser. A hefyd, wnaethon ni nhw yn gêm gwpan diwetha, na fi'n tref ffynnon, er enghraifft. Maen nhw'n gallu, os maen nhw'n gweud y Saesneg, win ugly. A wnaethon nhw warin wych dod hwnna, ond neud digon i ennill y gêm. Be na i ddeud am hynna, de? Edrycha 4 mlynedd lawr y lôn. Os di y pan fydd o'n digwydd, bydd Pen-y-bont yn cyrraedd Ewrop a cael y pres. Nhw fydd efo'r potensial a sy'n mynd i fod mwy cystadleuol na'n un clwb arall i fynd am y pencampwriaeth. Absolut. Whitmore cael ei giro Little. Oedd yr astles i gefn y gwrthwynebydd fanna. Mae Little di codi. Bel allan at y capten Owen. Gwych. A ferchog gan Wood. Owen eto. Jeffries. Oedden ni ddim yn sioc mawr bod y gem di dechrau fel hyn. Mae'n dyn. Ond be na i ddeud ydy, sam llawn o goliau di bod rhwng y ddau dîm tymor hyn agos Nick. Wel, maen nhw wedi bod yn gemau agos neilldiol. Y bel gan Daniels. A mae record amddiffynol Pen-y-bont yn dda yn erbyn y Seintiau. Twt. Bel yn chwilio am Gwion Dafydd eto. A mae Redmond.
Os y well chwaraewr yn uwch gyngor Cymru? Wel, mae'n brobel, de, i gyn chwaraewr o yn y Seintiau Newydd. Ond eto, dwi'n mynd i bel i ffwrdd, jyst edrych am, mae'n so sydyn mewn wneud. Ie, mae fe lle chwilio bylchen yw Danny Redmond. Nes i siarad gyda Lee Jarman wrth ysdwetha cyn y gêm nefyn tre ffynnon. A nath e weid, na'r chwaraewr gorau yn y gyngrair, Redmond. A fo sy'n cael y bel i mewn. Mae'n disgyn, mae'n gwirodd ar ergyd wreiddiol gan Daniels. Gafodd am gafel yn ei nôl mewn gan Sisnevich. A mae yna gyfnodau pan mae Pen-y-bont eisoes di gorfod amddiffyn yn go wyll os ydy hynny'n ddisgrifiad rywsyd nhw'n cael y bel allan. Redmond. Nath o'n ddau ennill honna nôl a gwneud yn 10 yn erbyn Whitmore. Ond oedd o'n hanner cyfle i Daniels fanne, mae'r bel allan at Leo Smith. O flaen Smith mae Daniels. Bel at Wilson, nôl at Daniels. Dafydd. Daniels allan at Wilson. Sharp Pen-y-bont i ail ffurfio. Mae Sharp yn dda, mae'n gyd i'n anodd i'r pencampwyr. Astles. Dafydd at Redmond. Hwna ddim yn mynd i gyrraedd. Mae Miles Davies yn ildio'r tafiad. Yr unig broblem mae Pen-y-bont yn mynd i gael o, pam nhw'n ymosod yw, dyn nhw'n cael digon o bobl fiwn i'r cwrt Cosby, oherwydd bod nhw'n marau 3 yn y cefn, 3 amddiffyn o'r cefn, a nhw'n mynd i ffindio'n anodd fan ni. Ti'n gwybod be, mae Keston Davies yn fod yn glefar yma yna, jyst i cymryd llwybr Wood i fyny. Mae Wood yn gyflymach efo, a dwi o ddim sio mynd mewn ras, felly mae jyst i ddefnyddio'i brofiad i fi mach i fynd ar draws i lwybr o. Felly mae'n gyda cwffio neb, brwydro yn erbyn nhw i gyrraedd y bel. Astles. Sisnevich, tot. Redmond a gyfle fan hyn. Redmond ydy'n mynd i hun. Na di wir, mae'n pasiodd Leo Smith. A mae Smith ar y postyn pella yn sgorio'r gôl hawsa. Di Llymanwr ddim wedi codi. A mae'r symudiad slick hwnnw o'r chwith i'r dde di creu gôl hyfryd y Seintiau 1, Pen-y-bont dim. Ia, Sisnevich i ddechrau, just y bas bach efo'r pwysau perffaith i Redmond cael amser. Hon i ddechrau, de. Dechrau Sisnevich yn hyn, mae'n cael y cyffyrddiad honna. Wedyn mae'n cael ei ben i fyny, mae'n di gweld, ali amser sgynno fo. I ddewis i bas, mae Gwion Dafydd i tynnu nôl, i dynnu hi nôl, ond ar y postyn bella, Leo Smith yn edrych o ddiwrth y bel. Ac yn torri wrth fy fan hyn i fod yn y lle iawn, ar yr amser iawn, ar y postyn bella na gret y gol. Ia, a dwi'n meddwl yn wych hwnna, yn rhediad Redmond fe. A ddim mewn i'r gwagle, yn syth a y bel na allan i Chiselvich, oedd e mewn i'r gwagle, ni'n gweld efo'n un o'r... A peth yw, mae'n mor brofiadol, mae'n cael ei ben yn fyny fyna, a fe'n gwybod beth fe'n neud, a fe'n tynnu'r bel nôl, a un peth mae'n braf gweld Leo Smith yn sgorio, oherwydd, un peth mae'n rhaid o fe ychwanegu i'r gêm, i'w sgorio goliau. Ia, gret gweld faint o gysylltiad oedden nhw i gyd yma yna, ar yr un donfed, 10-15 llath wrth ei gilydd. A bel gan Wilson, a mae Wilson yn brasgamu, a mae'n bwysig iawn bod Iorwerth yn camu mewn. Un peth gyda i am y gôl, o'n i yn rhyw feddwl y dyle Jeffries di bod yn fwy ymwybodol bod Leo Smith tu ôl iddo fo. Hynny yw, oedd Jeffries a chyfle i rangipio hwnna'n doedd. O'n i anodd i ymddiffynwr herwydd, pwynt rhedeg nôl am gôl di hunan. Mae cant y drad yn iawn i gael tackle fewn a braidd mwy anodd. Be dwi'n lycio am hynna, Wilson, bod tro wedi cael y bel yn y chwarter o'r cyntaf am yn cymryd i ddyn ar. A nath o eto curoedd yn gyntaf yna, just gorredag a bel wedyn, ond dwi'n licio chwaraewyr sy'n mynd i curoedd dynion. Wel, Declan McManus yn cynnesu. Sbiwch ar yr hwymyn, a diolch wedi dechrau gêm ers tair gêm. Dyma'r bedwaredd mae'n gwirionedd iddo beidio dechrau mewn ag allan o'r ymarfer mae wedi bod, a mae'n ddiwedd y gêm ar Wilson, a mae hyn yn biti. A nath a ryw dynnu fyny ar ôl i'r bel fynd yn do. Ie, fi'n credu falle gath Evans rhyw gyffyrddiad bach fe ar ochr y cwrt Cosby ar y rediad cyntaf fe, a wedyn nath Iorwerth dal fe wedyn falle. Mae'r bel, gath y bel i chlirio, dim problem fy hynny. Na, ddyn iawn. Beth ar y bel yn mynd? O, ia. Troi bigwrn. Troi bigwrn, ie. Ie. Ie,
Bechod. Ac mae'n mynd i fod yn siomedig ta beth, ond mae'n rownd gyn derfynol Cwpan Cymru, a fysa Wilson di dechrau bysa. Ie, ond os ydych chi di agryfder carfa yn Seintiau Newydd, sy'n rhaid y broblem, dyn nhw'n dewis rwy'n cystal ag e. Na, bechod o. O gyn bach ifanc. Newydd yn mynd o, tymor hyn, a ti'n meddwl i chdi dyn. Mae wedi dechrau'r 20 munud cyntaf yma yn positif. Efo'r agwedd o, dwi'n mynd i gyro'n un, bod tro dwi'n medru cael end product i'r gwaith da dwi'n neud. A mae wedi neud hynny. O, mae'n gorfod gadael y cae. Bod tro Siom i weld hynny ac mae'n edrych, mae allan am wsnosa. So i bigwn fel ella rhyw fis. Ond Routledge, dwi'n meddwl sy'n mynd i ddod mlaen yn ei lef o'r Albanwr profiadol, a Smith sy'n ni'n tybio yn mynd i fyny'r i safle chydig bach yn fwy ymosodol fel oedd Wilson yn chwarae. Gawn ni weld 10 dyn sy'n mlaen ar hyn o bryd, a Pen-y-bont anfanteisio yr hediad gan Wood. Gofyn llawer iawn o Wood, a Astles yn edrych i'r dde, edrych i'r chwith ac yn defnyddio ei brofiad, a mae'n gol am yr eilydd yn mynd i gael dod ymlaen. Newid siap Malcolm i Seintiau nawr? Dwi ddim yn meddwl, Med. Dwi'n dal i meddwl neithio fynd 4-3-3. Dwi'n meddwl neithio fynd â Josh Williams, efo Danny Redmond a Routledge. Routledge allan fo fydd yn ella just gwarchod yn anghori y ganol cae. A wedyn just Leo Smith yn gwrthio'n agosach i Gwion Dafydd ac i Sislevich. Mae'n edrych bod chi'n iawn Malcolm, a Routledge di mynd i'r safle lle oedd Dan Williams, a mae Williams di symud chydig bach ymlaen i ganol y cae. Gwion Dafydd ni henni chi. Bill gan Williams. Smith ysgoriwr i mewn. Daniels ni cholli'r reffel. A Evans. A mae Williams di aros lawr. A mae di codi. Ac dim yn gyfnod hawdd o safbwynt anafiadau. Ni sôn am Declan McManus. Mae Ben Clark yn dal allan. Smith allan at Daniels. Daniels. A fydd boed fe. Amddiffyn da, dim ond gobeithio. Bydd Ben Clark allan o'r lift na hogia. Yn wedi chi gael gweld y rownd gynderfynol. Fysa dyn y mawrth i fod, so Ben Clark ar fydd 13 o goliau. 2 ar 20 oed, un o chwaraewyr fysa bendant, barn mi, yn medru chwarae ar lefel uwch. A mae angen lift yn nhw. Gath ei brofiad yn fe gyda Cynarfon, chwarae fel cefnwr de, canol cae, can y blaen. Go for Ben Clark. Sislevich, ond mae honna'n un dda. Ddim cweith gystal ar peniad allan gan Evans. Mo eto. Mae'n brwydio'r dda honna dydi. Ac mae canol cae yn gyffredinol yn brwydio'r dda. Efo chwaraewyr fel Routledge ddwan, Redmond. A mae Dan Williams a chwaraewr ar fenthyg o Abertawe. A mae'n gwybod, mae yna rhywbeth yn y gemau iddyn nhw. Sam amheuaeth am hynny, mae wedi dangos digon a ninau mewn i ail hanner o hanner cyntaf. Beth yw, di neb dangos i dannedd yn y Cwr Cosby eto i nhw. Chwarae iawn, ond y trydydd ôl ar cae, na'r mae'n cyfri. Dim bygythiad fyny, hyd yn hyn gan Pen-y-bont. Wel, di menig Conor Roberts yn gol y Seintiau wedi cael ei beiddi eto, nac dyn. Diolch wedi gael ei gyd i'n byd. Na, im di cynnig di byd ymosodol, fyny rwan. A mae gynnon nhw chwaraewyr sa yn medru. Just Seintiau sydd wedi llwyrioli chwarter awr dwytha yma. Nath nhw gymryd avantage o sgorio'r gol hefyd tra'n neud hynny. Sy'n neud nhw weithio mwy calad i warchod hynny wrth gwrs, ond mwy anodd i Pen-y-bont stori nhw lawr. Ti'n gwybod un beth, Malcolm, yw pob pel hir maen nhw wedi chwarae, maen nhw'n rhoi lawr gwdd fastels. Nawr, dyn ni'n tybio, dyn ni cael mynd ar y cefnol canol arall, Davies, ddim mae siawns da ti i ennill y bel. Bel maen nhw'n chwilio am reffel gan Owen. Ac mae Astles, ond ni'n mynd i ddweud mae Astles i gyd popeth yn iawn, ond mae popeth yn mynd eitha hawdd iddo fe hefyd, ac mae popeth wedi bod yn dod syth ato fo. Redmond, heibio Evans. Di hwnna ddim yn dacl da, sti.
Mae o'n gwybod union Redmond be mae'n neud, mae'n gadael i droed wedi hongian i mewn yna. A mae Jeffries di aros lawr. Ac... O ti ddim yn meddwl bod o'n... Mae o'n ail ora i gyrraedd y bel, okay? Mae o'n hongian i droed o ar ei fyny. So mae Jeffries yn pasio'r bel, mae o'n just dal i studs yn endi. Wel, dywan. O, mae lwcus iawn fanna, dydi? Mae ffen ffordd. Echter i gos weithio fyna. Oedd hi'n gardio'n felyn yn ni'n tybio, ni'n an. Oedd hi'n agresif. Oedd hi'n edrych felly. Wel, mae wedi cael cerdyn coch, ti'n meddwl yma dydi... Ie, un o chwaraewyr gorau yn y gyngor. Dwi'n methu taclo i fod, ac i'n gadw cael yna. Ie, no, peth yw, oedd y dyfarnwr reit y bwys y digwyddiad, felly ni'n faint deall na. Roedd bach na rhwng Sislevic a Redmond fan andoedd y bel gan Astles. Williams. Sislevic eto, mae Sislevic yn chwarae'n dda, mae'n gapten heddiw. Sislevic, mae'n y reswm bod o'n gapten, diolch, mae'n cael trosedd. Y reswm bod Sislevic yn gapten, mae'n cychwyn. Gêm 100 yn yr uwch gyngrair. Ac mae'n dymor dipyn gwell iddo fo. Sbiwch ar, mae o'n chwarae'n dda, mae o a Redmond yn dallt i gilydd, nid un. Wel, chwyd, maen nhw'n marfer gyda gilydd... Dyna di'r gwaniad mawr. Mae marfer efo'i gilydd bob dydd. Gwybod yn union, cryfdar i gilydd. I o'n deg, mae'n wych gweld Sislevic wedi ar ôl yr anaf na gath yn Llandudno nifer o dymor yn ôl. Chwyd oedd e'n brawychus, pnawn brawychus i bawb oedd yn gwylio. Oedd y gêm na'n fyw ar y teledu ac mae'n wych weld bod wedi dod nôl o'r anaf na. Ie, mae wedi sgorio 6 o goliau'r tymor yma. Dyma'r diwetha fo ddim gysel o'r safbwynt yma, ond dyma'r glosedd eto. Ie, mae Jeffries yn gweud wrtho'r dyfarnwr fyna. Edrych fe nath ei fi. Wel, di Jeffries ddim yn aros lawr am ddim byd. Mae'n edrych y waith a gwaith. Dwi'n gwybod da ni'n neud o trwy slow motion, ond mae dal i mynnu neis. Mae'n ail ora, nes i sylwi na'n syth. Oedd o'n ail ora yn cyrraedd y dacl. Felly, ti'n gwybod, mae rai fi jyst bod yn apus efo bloc ar y bas. Ond mae o'n mynd syth drwad, lle dwi'n cael dim byd ar y bel, a mae o'n neud hyn. Wyt ti'n meddwl de, Malcolm, oherwydd bod dim reputation fel bod e'n chwaraewr budur, bod e'n bant o hwnna? Os bysa Redmond yn, ti'n meddwl? Os oes gyda fo'r enw o bod o'n chwaraewr mynd dros top y bel fel hyn, neu tackles fel na Blair. Dwi'n gwybod, mae wedi ni ambell i waith, sti. Fi'n cadw coch sy'n bod yma. Ond i chwaraewr, sy'n mor gyson efo'i benderfyniadau ar y bel na, ac ar ei safleoedd, ac ar y bylcha mewn gymryd i fyny. Mae'n neud rhywbeth stupid fel la. Os ym angen fyny nawr, mae'r talent ganddo fe. Mae yna gêm arall heddiw ddim cweith mor fawr ar y gêm yma. Wrth gwrs, Cymru'n erbyn Lloegr, y gêm rygbi fawr a clwb rygbi rhyngwladol S4C yn dechrau am 4. Sylwebeth lawn, dadansoddiad lawn o gêm. Wel, lle mae angen i dîm y rygbi Cymru godi calonnau pawb sy'n dilyn y gamp. Ac hynny ar ôl wythnos mor gythryblus. S4C, mi gewch chi'r cyfan. Y bil gan Ceston Davies yma. Dyna gosau at y chwarter ar ola. Fydd y dipyn amser ychwanegol, wedi cael ambell i anaf. Ys dim rhythm wedi bod y gêm nawr yn y 10 munud diwetha yma. Arferchog eto gan Sislevic sy'n mwynhau hun. Chwesiod na Nelly eto am Dafydd y bel at Davies. Davies di dal i redeg. Ac y gol fydd honna. Wrth y modd efo y cynlluniau, ti'n gwybod, y syniadau, y triongls bach sydyn, mae un cyffyrddiad, 2 cyffyrddiad. Pobl yn dweud fi, pan mae'r Seintiau Newydd yn chwarae'n gyflymach a pobl arall. Oherwydd, mae'r gallu gan y chwaraewyr yn unfed, mae'r cyffyrddiad cyntaf yna gan nhw, ond maen nhw'n pasio bel 1 cyffyrddiad, 2 cyffyrddiad. Sam llawer nhw'n cymryd mwy na 2 cyffyrddiad, os na ti lawr yr asgell, lle ti angen cymryd mwy i gymryd pobl ar. Hefyd y peth yw, Malcolm, ti'n gwybod,
maen nhw'n neud yn gyflym yn nhw. Ti'n neud yn rili anodd i'r tîm gwrthwynebwyr. A mae'r hediad off y bêl mor bwysig. Falle, dwi'n bob amser yn hawdd i bobl gatre weld yr hediad oddi ar y bêl. Ond na beth sy'n mor bwysig pan ti'n meddiant y bêl dy hunan, bod at ti galle un neu ddau o chreuwyr, ti'n gallu rhoi'r bêl na i. Ti'n ti opsiwn does, fo tro? Had o lawr o'r gêm wedi chwarae. Y bachiad bach fanna gan Little. Bachgen ymunodd yn ystod haf o Iofil. Ac o bosib, un o'r pethau ffeithiol mae'r Seintiau wedi gwneud, mae wedi cadw cefn ysgallwyr yn hyn Pen-y-bont yn dawel yn dydyn. Wel, bendant Cain Owen, faint o weithiau, mae o'n ddylanwadol yn y system yma i Pen-y-bont a tymor hyn, tymor dwytha. Mae o'n adio rhywbeth i'r ymosodwyr hefyd, ond dim heddiw, mae Josh Williams wedi rhyw gansto fo allan ochr yna, ac yn sicr, Miles Davies, faint o weithiau da ni di enw i fo yn hanner cyntaf yma. Wel, mae tanwn ni fan hyn, Malcolm yn y pwynt sylweddol. A dwi hefyd hibo ni mwy na dwywaith yn credu yn yr hanner awr gyntaf. Nawr te, y gic i'w chymryd gan y capten. Mae angen i Pen-y-bont gan fod y rhythm oedd gan nhw'n 10 munud agoriadol. Y bêl mewn at Jeffries. Yn cael ei cholli rhy hawdd, a mae Daniels ni lledu allan at sgorio'r unig gol y gêm Smith o'i blaen o Magwion Dafydd. Yr eilydd, Routledge, Sezlovic, Rydmond, Davies tu allan. Mae hwn yn chwarae fach da, mae hwnna i uchel i Gwion Dafydd, mae gynnu fo Saon. Yna lawia fanna gan Leo Smith. Ond unwaith eto, Sezlovic ar dan yn di. Wel, ti'n deud mae'n 150 o gemau fo gychwyn heddiw, ond edrych on. Just y cyffyrddiad perffaith na. I weledigaeth o gweld chwaraewyr o'i gwmpas o tu ôl i Ben. Mae o'n trio cael y wobr o'r Showboat of the Week. Fel gathon ni rywun o Aberystwyth sy'n dweud, beth i Showboat, sori ni? Dangos i hun, Malcolm, dim byd arall. Dangos i hun, na chdi, hwnna. Cwch Sean. Dwi'n camu nôl ac yn edrych ar y ddau yma sy'n y pwynt sylwebu. Mae'r ddau yma wedi gyd i'r rhan o showboatio yn ystod gyrfa. Dau flaenwr bach effeithiol ond yn diwsans ac yn hoffi ar teithio am ddiffynwyr. Da ni yn gwybod bod y Seintiau yn gol i ddim i fyny yma. Ond mae rhaid ni gofio faint o dda mae Pen-y-bont yn ei wneud. 9 gêm. 9 gêm heb golli i Rhys Griffiths a'i dîm. Felly maen nhw'n dod yma, dim di arfer di colli. Dwi'n mewn stryglo fan hyn. A beth yw, sôn wedi colli'r gêm yma to. Mae'n dal i fod yn y gêm yma. Mae record y Seintiau yn heiddi'r 1 Edmygedd 28 o gemers colli fan hyn. Billy Borge yn paratoi ddod mlaen. A mae'r anaf na'n dal i blagio, yn dydi? Dyma'r gol gyda llaw gan Leo Smith. Unig gol y gêm. 10 gol y tymor os ti'n rhedeg i fewn ar y postyn bella. Ond hwnna'r cyffyrddiad. Mae hwnna di reid digon amser i Redmond wneud hynna. Codi Ben, edrych i fyny, gweld rhediad Leo Smith, gweld Gwion Dafydd di sefyll i dir i ddod dynnu hi nôl hefyd. Felly mae hynna di'r amheuaeth yn pennar am ddiffynwyr, wedi mae Leo di dod i fewn ar y postyn bella. Nes di ddeud, Tommy, ella bo Jeffries wysa wedi medru wneud yn well. Ond mae'n eich di ganmol o symudiad yna. Mae o'r lefel arall. Sicr. A peth yw, mae'r ddau chreuwyr, Kislovic a Redmond, maen nhw ar yr un donfedd nhw, trwy'r amser. Ti'n fel ymysodwr, a ti'n cyfarau gyda rhyw ymysodwr arall, a ti'n gwybod, dim ond wneud yr hediad stafiad, a ti'n cael y bil. Wel, Jeffries sgoriodd yn erbyn y Seintiau Newydd yn y rownd derfynol yng Nghwpan Cymru y tymor diwetha. Gol hwyr gan Jeffries, ond diwedd i gêm o a mae rhaid i chi ddeud.
Yr rheswm am hynny oedd y dacl na gan Redmond, a mae rwystredigaeth yn amlwg a fydd i feddwl o nawr ar wella ar gyfer y rownd gyn derfynol yng Nghwpan Cymru thas nesaf. Ie, nes i weld Rhys Griffiths yn pwyntio allan i'r pedwerydd official fyna, edrych fe'r anaf mae wedi gael. Whitmore, efo fa mae Wood, y tu allan mae'r capten Owen. Mae Owen yn pasio, yn ceisio pasio at Wood. A pwy oedd yn ôl yn cynorthwyo o Josh Daniels. A cyfle prin i Kane Owen gael ymuno ar ymosod. A mae o a Miles Davies wedi bod yn dawel o'r safbwynt yna. Ie, braidd yn siomedig fyna, oedd hi wrth Kane Owen, chwyr chi'n disgwyl gwell o fe. Ond i fod yn deg hefyd, oedd neb yn y canol gyda nhw, oedd neb yn y cwrt Cosby gyda nhw, iddo fe chwarae'r bêl na fewn. Na, mae wedi bod yn gêm sydd wedi newid ar ôl 10 munud, dydy. Oedd hi'n edrych yn addawol i Pen-y-bont. Mae'n un i ddim cyffyrddus ofnadwy ar y funud, dydy. Ond os wneud nhw aros yn un i ddim, maen nhw yn aros yn y gêm. Hynny sy'n bwysig. Di ddwy i ddim cyfforddus yn erbyn Met Caerdydd bythefnos yn ôl, cofiwch. Y bêl gan Reffel sydd wedi bod yn dywelach wedi gyd yn dda fanna i bwydo Wood. A mae Wood ni'r rhoi fi mewn, o ddim cweith digon cywir a mae'n disgyn i Whitmore. Whitmore yn ôl at Evans. Evans at i gapten Owen. Gwell, mwy positif, mwy pendant gan yr ymwelwyr. Ie, tro gyntaf i Ryan Reynolds wedi torri o ganol cae na i fod yn gymorth. Bron iddo fo gyrraedd i, ond Dan i Davies de. Faint o gyflym di o. Just newid ger yn sydyn, un darllen y perig. Llithro i mewn cyn o'r bel. Robert at Astles. Seintiau'n dod eto, da chi'n cael y teimlad efo Pen-y-bont yn hapus i fod yn mynd mewn ar yr egwyl di colli o 1 a dim mwy. A hwn o bosib chwaraewr mwy a disgler yr hanner cyntaf. Mae o a Redmond wedi cael ffordd i hun, mae hynny'n sicr. Ydw i'n mynd i'r ystlys half-time? Yna llac yn dweud. A mi'n haf Ashley Evans yn ddau hachub i. Miles Davies. Reffel. Astles. Bron. Syniad bach da, ond fel wedi gyda well. Unwaith oedd y bel i lawr o Sianel at Reffel, mae o'n arafu'r chwarae yn ebyn Astles. Mae o'n wynebu fo i ddechrau, a wedi mae'n troi i gefn yna fo, troi oll. Oce, mae'n disgwyl cymorth, mae'n disgwyl pobl ddod i fyny ato fo. Ond dos a Cymru fo ar, ti'n di wneud trwy'r gêm, mae'n 20 munud i mewn i'r gêm bron. Cymru fo ar, gyrra fo'n ôl i'r cwrt Cosby. Dwi'n gwybod sydd wedi daclo chdi wedyn. A da i wedi sôn am Conor Roberts i cael gêm dawel, gêm hawdd, mae Ryan Astles i cael gêm hawdd yn dydi. Dwi'n di gyrra fo'n chwys, fyny rwan. Smith yn chwilio am Redmond, mae'n cael ei rhangipio gan Whitmore. Reffel. Davies, ond mae'n dewis Whitmore ac unwaith eto, da bas ddim digon cywir ac unwaith eto oedd yn ara, Malcolm. Unwaith ti'n oedi, mae'n ei chans i'r outlets a Redmond cael ei safle nôl. Dyna sy'n digwydd. Os ti'n oedi pethau, ti'n ei siawns i'r gwrthwynebwyr fynd yn ôl i'w safle. Fel nath Routley wrth nhw'n gipio'r bel na fyna. Efo a Redmond, 5 rath wrth i gilydd. Mae o'r Routley yn cwyno fan hyn, am rhywbeth. Mae nhw'n rhedeg allan y syniadau ni pan nhw'n dod o gwmpas cwrs Cosby prawn ma, Pen-y-bont. Ti'n gwybod teimlad dwi'n gael, Tommy? Mae nhw'n meddwl am y bas, yn lle neud y bas, meddwl wedyn. A unwaith ti'n meddwl, ti'n oedi, mae'r bas di mynd. Iwan Orwell yn cael rhyw air bach pwyllog efo 2 chwaraewr profiadol iawn. Mae'r ddau wedi cael gair bach yn ei clistiau. So hwnna'n dacl werth i weld os Routley a Ashley Evans yn mynd am y nesaf. Nes mlaen o'r gêm, ie. Davies cael ei daclo gan Evans, a mae Evans fel carden o'n ydy. Dim am yr drosedd yn unig, ond mae Newydd gael pregeth. Eisiau i tymheredd dy wa i di ddisgyn. Ie, just diffyg ysgobleth. Diod.
Ddim angen yna gwbl. Os daw na gol o hon, fydd Rhys Griffiths yn un. 33 oed Ashley Evans dyddiau yma. Be mae'n neud? Sa fi'n deitha fo hefyd. Grydd a Redmond i chymryd i. Un sal gan Redmond, diolch wedi llawer o bethau sal. Seslevic. Williams. Daniels! A mae Iorwerth yn cael ei ben i fi a mae'n gwirro ac yn mynd o'n ag e gornel. Gwen ar gwynaf Daniels yn fan hyn. Ie. Gwaith gwych ar y Cwrt Cosby fyna. Troi, ergyd, gyflym. Ond Iorwerth yn cael ei ben iddi. Mae'n siŵr sef yna'n mynd i fod yn bwrw'r targed, ond... Seslevic. Paratoi i gymryd y gic at y postyn gosa. A mae hon wedi mynd mor uchel. Ac yn y diwedd, mae Wood yn cael ei chlirio. Y bel at Williams. Williams nôl at yr eilydd Routledge. Da ni'n agosau at y 5 munud ola o'r 45. Redmond. Seslevic. Routledge. Redmond. Mae hwn yn dîm am yn Edgar pa mae eisiau fod yn dydi. Ac yn sydyn, maen nhw'n gallu agor pethau allan. Mae Williams wedi lledu allan at Daniels. Mae Smith un ffordd. Leo Smith sy'n ei derbyn i. Williams ar gael os ydych angen o, a bo sy'n derbyn nôl at Daniels. Mae hyn yn effeithiol, y trionglau bach yn gweithio. Daniels, Williams, Redmond y barod i derbyn i. Redmond yn ei chodi chwilio am Gwion Dafydd. O, mae heibio pawb. Ond cyfnod bach o'r Seintiau'n gwneud be mae'r Seintiau'n gwneud mor dda. Ie, chwarae teg. Rhaid chi hwnna am yn Edgar. Pan bych chi yn erbyn amddiffyn o 10 o ddinion. A na beth mae Seintiau Newydd yn mor dda fyna yw ar croesiad ar y diwedd gan Redmond unwaith eto. Gwion Dafydd yn cael ei hunan unwaith eto rhwng dau ymddymffynwr chod mewn bach o wagle. Cofiwch, mae holl uchafbwyntiau gemau. Cymru Premier JD ar nos lun ar S4C am 50 yn 10. A maen nhw eto wedyn os fawrth am hanner awr wedi 6. Ac ar yn gwefannau cymdeithasol ni, cyfri trydar sgorio. Mae bob un digwyddiad Iorwerth yn cael y garden felen. Ac, Cega, dim byd arall, di dal i Gega, dyna pan mae gael y garden felen. Ie, ti'n gwybod be, mae'n rhaid chi edrych ar, pan mae o'n cwyno fel ydi oherwydd Redmond, dyna pan mae o'n cwyno, a beth i gwyddoedd gynna. A pan di chwarae rong y cartyn melyn, a ni weld fan hyn, Gwion Dafydd yn mynd i fyny. Ie, fi'n credu ti'n mynd am y bil oedd Gwion Dafydd fyna. Ond dyna sydd wedi gwylltio Rhys Griffiths, dyna sydd wedi gwylltio'r chwaraewyr, ond mae o gyd yn mynd nôl yn dydi at yr anaf ne, a'r digwyddiad ne, mae nhw'n teimlo bod wedi cael cam fyna. Yndi, maen nhw'n, oherwydd nath o ddilyn i fyny gol nath wildio, felly dyn nhw'n eisiau gol arall dildio rwan. Redmond, paratoi gymryd y gic. Seslevic. A fi gael cyfle arall, a na, dim yn cael ei dwy'n gan Little. A mae'n fler braidd, mae'n fratiog. A mae'r dymer chydig bach yn drwg hefyd. Ac oherwydd hynny, rhowch hynny gyd at ei gilydd, a mi allan i gael ail hanner bach digon difyr. Wel, os mae synwyr o'n dewr i symud fyny'r cae, y tri amddiffynwr Cefn i Pen-y-bont, wedyn, mae hynna'n effeithio chwaraewyr gan y cae wrthio ymlaen, fysa nhw mewn cysylltiad fo'r blaenwyr wedyn, mae rai nhw'n neud hynna. Ond mwy pwysig na hynna, mae rhaid i Miles Davies a Kane Owen dod i fewn i'r gêm, lawr y ddwy asgell. Ie, ond i fod yn deg, os wyt ti'n edrych yn y ffordd o amgylch, Malcolm, maen nhw wedi stopio na, ni nhw, y bel allan i'r ddau, a felly maen nhw wedi negyddu'r ddau na, sydd mwyn ethebu cryfderau mwyaf Pen-y-bont, sydd yn gofyn y cwestiwn, beth sy'n mynd i digwydd tawr nesaf de? Ti'n gwybod, achos
newid system. Ie, yn gwybws. Oeddi Rhys Griffiths mi newid y system a hanner amser eddi? A pedwar... A wedi pedwar yn y cefn? Fysa Snaith yn fwy o fygythiad i Astles i gychwyn y fysa. Wel, da ni'n cofio 2 mlynedd nôl neu lle nath Sam Snaith cael am gêm o'r amser wedi gael, dwi'n meddwl, nath o bwlio Astles. Mae'n deud lot. Sestevich yn ei cholli hi. O beth yw, os angen 3 amddiffynwr i wylio Gwion Dafydd, nagos. Whitmore, Gwion Dafydd ar ei sadla fo. Mae o'n gael carden felen am honno dybio i ydi mae o. Bagliad ar y dyn, ar ei rediad. Allai'n cwyno am honna, Malcolm? Nes i ddim dysgu hyn efo, wrth gwrs. Ti'n siŵr ddysgu gyda Cymrain am y tîm, fach gen i? Ti di clywed Gareth Bale yn deud am y black arts, do? Wel, yna 4 munud yn cael ei ychwanegu a hynny oherwydd yr anafiadau yna. Owen yn rhoi'r Bale i mewn ar te. Am unwaith mae rhaid i Conor Roberts gyflymu wneud rhywbeth. Mae'n casglu honna ddigon cyfforddus yn y diwedd. A diddorol i fi bod Astles ddim yn mynd i gymryd Iorwerth. Achos Iorwerth yw'r bygythiad, mae wedi ennill 2 beniad nawr. 1 gol. Hanner ffordd mewn i'r hanner sy'n gwahanu'r ddau dîm. Ac yn y 2 gêm diwethaf rhwng y ddau dîm yma, 1 gol sydd wedi bod. Dyna mor agos mae'r gemer rhwng y ddau dîm yma fel arfer, a di heddiw ddim yn eithriad. Un peth, nid Rhys Griffiths ddim ista ar 1 gol i ddim i lawr. Mae wneud o gymryd y risg yn yr ail hanner. Pasal gan Owen sydd a Daniels gan Williams. Daniels yn ei seithi hi. A Gwion Dafydd yn cael ei rwystro gan Iorwerth ac oedd gwaith Iorwerth yn bwysig fan'na yn doedd. Wel, oedd beth yn mynd i gael y dacl i mewn. Oedd i'r bell i Gwion Dafydd i gael y dacl i mewn. Ond be mae'n neud ydi, neud i gorff rhwng y gol a'r Bale sydd yn cael bloc arni. Gwych ganddo fo. Ond hanner siawns i Gwion Dafydd nath o just oedi am eiliad ar y Bale yma'n hyn. Ti'n gweld yn skip na'n canol. Gynnwch chi amser i na. So hwnna'n y gornol bella, so fe ddim di neud ni. Hanner ein ydy gallu gymaint o wahaniaeth. Dydy Redmond at y postyn gosa. Oedd y syniad yn dda, ond oedd Josh Daniels methu gwneud ddim byd ohoni hi. A mae'n bwysig iawn, da chi'n teimlo, nad ydy Pen-y-bont yn ildio gol arall. Wel, sa'n neud i lot mwy diddorol i ni hefyd. A'r gwylwyr. Yn sicr i aros fel hyn. Ac i Rhys Griffiths tweakio'i wyrth yn yr ystod yr egwyl yma. Bydd angen ei rhywbeth, dyn nhw'n mynd i gael dim byd allan o'r gêm fel y mai. Ie, nath o'r dechrau gêm yn digon da, ond ers hynny maen nhw wedi mynd nôl yn ei cragen a mwy amddiffynol. Ond o'n i yn hoffi'ch sylw chi, Tommy. Does nam angen 3 amddiffynwr canol ar y Pen-y-bont Cwnaman agos. Dim pan ydych chi'n ystyried beth sy'n yn y llinell lain. Ie, na'r gwendid wedyn, oherwydd bod nhw 1 yn bring, stan nhw 1 yn llai i fynd mewn i'r Cwrt Cosby. Wel, Malcolm, heiddi y fantes, dim amheuaeth am hynny. Un cwestiwn, ella heiddi 2 gol, ond hei, Pen-y-bont, weithiau bod ti ddim yn chwarae ar dy ora, a ti'n mynd i fewn o 1 gol ar ei holi, ti'n gwybod ti dal yn y gêm. Maen nhw'n gwybod maen nhw'n well na hyn. Maen nhw'n gan credu yn ei cynllun a plan y gêm, fwy yn yr ail hanner, ond mwy na ddim, peidio amddiffyn mor ddim, ti'n just gwad problema. Smith at Redmond. Astles, Sisnevich. A dyna ddigwyddiad ola hanner cynta lle mae'r brif destun siarad i bod yn anafiadau o bosib y dyfarnwr di methu 1 digwyddiad oedd yn ymwneud â Redmond i daclo ar Jeffries yn golygu bod Jeffries allan o'r gêm. Fel yn wir mae Adam Wilson gafodd anaf i'r Seintiau, ond mae 1 gol wedi cael ei sgorio a honno di dod ar ôl 2 fynd ar hugen gan Leo Smith, a dyna sy'n golygu bod y Seintiau ar y blaen ar y hanner o 1 gol i ddim. Diolch yn fawr
i Nick a Malcolm. Tommy Morgan ar ei ffordd i ail ymuno gyda fi, gen i olwg ar yr hanner cyntaf yna. Yn y man cyn hynny, cyfle i chi i fwynhau un o eitemau diweddar sgorio ac am eitem hefyd. Mae'n 30 mlynedd ers i'r gyngrau'r hyfryd yma ddechrau. Ni'n fod yn edrych yn ôl ar ambell i uchafbwynt. Un o straeon mawr y gyngrau, ryw hanes clwb pêl-drod Dinas Bangor. Bydd aw ohonyn nhw, pwy a wyr, ond maen nhw'n rhan yn atod o hanes y gyngrau'r yma. Yn wedi gyda dyddiau cynnar, yn edrych ennill y gyngrau'r ddwywaith yng nghyfnod Nigel Atkins gyda'r clwb, rheolwr adnabyddus iawn. Mae fe wedi mynd nôl i Bangor i gwrdd ein arall o arwyr Bangor, Mark Lloyd Williams. This is what it's about in respect to 30 years down the line. You can meet your mate, you can have a beer, and you can just bring so many stories and so many memories to life. It's a pleasure and a privilege for me to have a little part to play in the history of Bangor City. As he drops that one, get hold of it. Oh, get hold of it. Right, croeso yn ôl i Bangor. Welcome back to Bangor. 30 years of the League of Wales as it was in your day, now the Cymru Premier. What brought you to Bangor to start with all those years ago? Creoso juice. Yeah, great to see you again. Great to be back in Bangor. All those years ago, I'd actually been playing for Wigan Athletic. I was halfway through an honours degree in physiotherapy. Obviously, I had a lot of injuries. I was thinking about career after football. Good. My wife was taken seriously ill. We just had our second child, and going non-league allowed me to get through my degree course and look after my family. So part-time was an opportunity to come to Bangor. I just came as a player originally. And Paul Rowlands was the manager, and he left. I think it was in September time. Him and John Ulse went to Altrincham, took a couple of players, and the board of Bangor City turned around and said, "Can you go and be the manager?" So I took over as player manager. And I loved it, obviously, trying to get everybody together. And, you know, we've come from behind. To win the League of Wales that first year was phenomenal. And to get pre-season all organised and play in the European Cup and sign players like yourself and get you and Magic Frank Mottram playing together was fantastic. And obviously, two European Cup campaigns. And obviously, in everything in life, you move on. So that season, 93-94, you've come in as a player, Rolo's left to Altrincham, you've been given a job. Did lose a game at Farrow Road that season. The 2 years we had there, but that year I think we had 27 clean sheets. I was in goals, so it helped. here's one for you. Here's one for you like this. So we played a Kronos in the European Cup at the start of the next season, right? So the morning of the game, the FIFA people were all coming around and measuring the size of the sponsors on the share. They measured the pitch. We had all the surround, the fences were all there, and they measured the goals. Yeah, the goal was too small. One of the goals was too small, so they had to chop off a part of the post to put another bit of some pipe in there. And that's maybe why I didn't get chipped. I didn't concede that many goals. That was one. Keep her out one end, stick it in the other, you know. And we were a good defensive unit. We scored 88 goals, I think it was. I think we had a record on goals scored, record on clean sheets, amount of consecutive games won. We were a good side. The following year, we were even better. Yeah, so that first season, you had to go on a phenomenal run, you know, to win the league towards the end. And, you know, that last match in Porthmadog, I played in that game, obviously with the opposition, but something like that one. I think the kick-off got delayed because the crowd trying to get in, the turnstiles broke, gone, couldn't get in. It was absolutely rammed. I think the crowd was 3,000 officially. I think it was more, officially, yeah. But Unofficially, there was a hell of a lot more. Anyway, we played. Rutt scored a great free kick, I remember, Mark Rutter, the centre-half. But that night was special. We've gone and won it, and there was great celebrations. It just epitomised the spirit in the team. And we've gone back to Bangor, and we've had a proper night all the way through. And then the buses took us back to Wirral. I think some of the lads have just gone straight to work from that point. About 6 o'clock, 7 o'clock in the morning, we've got back. And we celebrated properly, as you should do when you win the league. Guys can't bring it down to Bangor and not bring it down this lane, Farrow Road. It's a shame. Now it's you know, it's a supermarket. Sometimes I go walking down SLA Brain down the aisles, but you know, some memories coming back here. Coming back for the days brought back big memories. As you said, we used to drive in here. There used to be a white wall. When I first came to sign for Bangor, actually there's a white wall came down my wife, and I stopped and jumped over the wall just to have a look at the pitch because
I want to have a look at it. But it was great memories. We come down here, and again, this driveway, it was like, get your game head on now, get ready to go and play, and obviously we did great. It's a shame to see where the club had gone out of existence. Just shows how perilous football is, football clubs are, the ownership of it all. But hopefully, you never know, out of that something will grow in the future, and obviously we've got the present set up, might be in the lower divisions at it, but you've got to start somewhere. And again, Bangor is a big city, and hopefully one day they'll return to back in the League of Wales. Why not? Bangor City, nearly 2.5 years as a manager. You must have learned, a lot on the job, in non-league football to make the step up. Phenomenal, Juice, absolutely phenomenal. I've got my notes 30 odd years ago of what we did in pre-season, the first full pre-season we had, because I think that's so important to give people clear understanding of what's expected, the discipline that's required, what's your role and responsibility, individual conversations. And again, from my point of view at Bangor City, we had an unbelievable camaraderie. So again, we're having a cup of tea now. We'd have a good drink after a game or training or whatever. And you sit and we're talking, and you knew what Frank wanted, Frank Mottram. Frank Mottram needed what you want. Harry Wiggins would know what you want. Dave Barnett what you want. You'd know what they wanted from you. And you get to speak to each other. Yeah. Talking is brilliant, and it's a lost art, and just sitting having a beer with your mate and talking through things, it's the best coaching side of any. For me, when we've been successful, all the clubs I've been at, I've always tried to make sure we've got camaraderie. So again, Scunthorpe United, unbelievable camaraderie. Southampton, unbelievable camaraderie. That's a big fundamental part of it. Together everyone achieves more. Everyone's got to know the role, that's as a player and as a member of staff, and how we can get the best out of each other. So much time for GPO, God bless him. I went to his funeral, you were there as well, and so much respect. Obviously he had Bangor City running through him, and at any football club, for all the young coaches out there, all the young managers, the relationship between the manager and the chairman is vital. You've got to have that line of communication going. You've got to speak to each other. You've got to have the honest conversation. Wim Pearson we're talking about now. For me as an owner, he was great for me. Really supportive, and it's just nice to see his face up there. There's your camaraderie. There's your collaboration. The players, the supporters, everybody being together. Together, everyone achieves more. Kevin Langley, Dave Barnett, sat amongst two real good senior players there. You can't beat drinking out of a cup when you've won something together. Everyone should go and do that. If you've never done it, that's what you've got to strive to go and do. And you pass it round and you go, because it's about everybody joining in, and ultimately you look through and that's what you're fighting for. There's the first medal, right? This is what it's about in respect to 30 years down the line. You can meet your mate, you can have a beer, and you can just bring so many stories and so many memories to life. So if you win something, the precious, and if you haven't won something, you're striving to win something, but you're only going to do it if you've got a camaraderie and you're part of something, you have a belonging. And it's a pleasure and a privilege for me to have a little part to play in the history of Bangor City. Modd cael paned yn y glwb, mae rai cyfadde, na, hyfryd o eitem, atgofion melys iawn. A cofiwch digon i gael ar ein llwyfannau digidol ni yn sgorio Ethan Ampadu hwnna. Wythnos hyn, neu ar y ffordd hefyd, Sian a Dafydd efo draw i gwrdd a fe. Dewch i ni glywed. Besta'n o cyn chwaraewyr y Seintiau Newydd, un o'r fforddwyr erbyn hyn i ddweud am yr hanner cyntaf na. Mae Nicky John gyda Greg Draper. Diolch, Dylan. Greg, you're a man that we've been used over the years to score so many goals here at Park Hall. 1-0 for the Saints at the break now. What do you make of that first half? Yeah, I think Craig will be reasonably happy. I mean, I think TNS controlled majority of the possession. A couple of other little half chances, but Pen-y-bont have defended reasonably well, and looking to catch TNS on the counter attack. So I think both teams will be reasonably happy. But obviously, come 90 minutes, I think Craig will like a couple more goals in us. Yeah. Now, your current role within the club, you are the manager of the women's side here. What an achievement
it's been for you to secure a top 4 spot and to go into that second half of the season tomorrow now against Cardiff Met here at Park Hall, and all the other 3 opponents in the second half of the season. It's quite a challenge ahead. It's a big challenge ahead, but it was a goal at the start of the season. I look at what we've achieved over the last 18 months, not having a team 18 months ago, so reforming, surviving last season on the last day of the season, which was the goal, to stay up last season. And then obviously straight away we wanted to achieve top 4 this season. So, I mean, I thought maybe it was just a stretch too far at one point, but obviously the way it all happened the last game, having to win by 4 goals, winning 4-0 in the 88th minute, it was just sort of summed the team up really. We never do it the easy way, but looking back on what we've achieved, it's an amazing achievement. And this is the 4th goal that we can see on the overlay now. But can I ask you, how much are you enjoying the transition from player into this kind of role? I've loved it, to be honest. I say it was always the term long plan to go into coaching. Obviously, it probably happened 2 or 3 years earlier than I was expecting. But, I'm glad. I've got no regrets at all. People ask, do I miss the playing side of things, which at times I do. But, just enjoying this whole role so much. Just really happy with how everything's going. Oh, Greg, it's great to see you, and it's actually time for me to let you go back up to the commentary position for English language commentary with Bryn for the second half. Enjoy it, but thanks for your company. Thank you. Diolch yn fawr, Nicky, a Greg Draper hefyd, Tommy Morgan sydd gyda fi. Dawn ni gael pip bach cyflym ar y hanner cyntaf na. 1 gol sydd ynddi. Gawn ni weld i nawr. Dwi wedi mwynhau gwylio Chislovic yn y hanner cyntaf na, then bwysig iawn yn y symudiad yma. Sicr Chislovic ar yr un donfedd a Redmond fan hyn. Unwaith mae'r cyffyrddiad cyntaf gwych gan Chislovic, a rhedeg mewn i'r gwagle gan Redmond. A wedi mae'n codi ben a mae'n pigo allan Leo Smith. Mae'n gol wych. Mae'n gol sy'n edrych i chwarae nhw trwy gydol y tymor, fi'n credu. Rhedi off y bêl. Mae'n just dangos popeth sy'n dda am y Seintiau Newydd. Ydy, allan ni wedi gweld gol fel o unrhyw dymor yn y degawd diwetha, dwi'n credu. A fel, fe mor anodd yw i fel rheolwr neu fel tîm y Pen-y-bont, nhw wedi dechrau na nhw, neud yn iawn o wedyn, maen nhw'n torri drodd fel yna. Mae'r safon ganddyn nhw'r eich. Mae Redmond, mae fe'n ffordd i fod ar y cae ddechrau, ond yn sicr mae fe yw'r gwaniaeth rhwng y ddau dîm prawn mae hyd yn hyn i fi. Mae'r safon ganddo fe, fel yn gweud, mae'r rhedeg oddi ar y bêl, a yna beth sy'n nodweddiadol o'r Seintiau Newydd yw y symud y bêl yn gyflym, a dim gormod gyfathiadau ar y bêl hefyd. 1 twtch, 2 twtch, y bêl wedi mynd. So chi'n gweld nhw'n hongian mlaen i'r bêl, maen nhw'n symud i'n gyflym, a herwydd mae'r bêl yn trefeili yn gyflymach na unrhyw chwarae. Mae'n wir. Sôn am Redmond, fel nes ti'n neud, Tommy, gen i weld y digwyddiad nawr ar dacl na. Sydd wedi syni llawer bod y dyfanwr ddim wedi gwneud yn fyd? Wel, mae wedi bod ynddo fe, gath ei ddamfod y maes yn erbyn Ceicona yn gynharach yn y tymor. Ond fan hyn, chi'n gweld yn glir, mae goes weithiau i fyny, mae'n dala Jeffries ar ei... Wel, gallai fi torri goes i fod yn onest. Mae fe mor ffodus fyna, a fi ddim yn sicr ddim yn gweld sut nath y dyfarnwr ddim i weld oherwydd o hwnna yn dacl sal. A chi'n gweld Rhys Griffiths yna yn pwyntio i'r anaf mae wedi gael i'r pedwedd official. Felly, Hwna'n gallu effeithio chi fel tîm hefyd, achos chi'n teimlo bod rhyw anhegwch wedi digwydd. Mae angen cael allan o'ch pen chi hefyd fel Pen-y-bont. Yn sicr ar ôl ni, gath Ashley Evans, gath ei rhyw glas fach gyda Routledge, a wedi'n mynd i'r ôl ni, gath ei gerdyn melyn am rhoi push fach i un o'r chwaraewyr. Felly, a wedyn, oedd un o ddoi ddigwyddiadau hefyd, oedd hi ar y bêl yn y cwrt Cosby. A herwydd, na beth sy'n digwydd yn fe, chi'n colli'r pen am fi'n un y ddwy ar ôl ni'n gweud, maen nhw'n cael popeth, nhw yw'r pen campwyr ac yn y blaen, ond rhaid i Pen-y-bont anghofio am ti na a mynd mlaen gyda'r gêm. Mae'r gair pen yn amlwg, achos mae angen cadw'ch pennau yn erbyn y pen campwyr. Dyna'r neges i Pen-y-bont. Eith Tommy ymlwybro nôl i'r pwynt sylwebu ac yn disgwyl amdano fe, ac yn disgwyl amdano chi. Mae Malcolm Allen yn eich pari. Diolch Dylan, diolch hogiau, croeso nôl ar brynhawn clir ond oer. Ac y pencampwyr da wedi bod yn gwneud yn mathemateg, ac mae'r pencampwriaeth yn agosau wrth y funud i'r pencampwyr Seintiau Newydd. Ond y testyn trafod yma oedd Danny Redmond ar dacl. Mi sonies i gyda'r llaw bod wedi cael carden coch yn erbyn Ceicona i fod yn deg a Danny Redmond. Mi gafodd y cerdyn coch honna i diddymu. Felly i fod yn deg, ac
y farn yma, a na'i'n deud pwy oedd yn mynegu'r farn, ond mae'n dallt y gêm. Oedd bod o'n credu bod y dacl yma gan Danny Redmond heddiw wedi bod dipyn gwaith na honna gafodd Gardiau Goch yn ebyn Cei Conan gynt yn y tymor. Ond mae o'n dal mlaen, a mae'n chwarae'n dda, a mae'n ddylanwadol. Be mae rhaid i Pen-y-bont wneud yn wahanol, Malcolm Allen? Wel, nes i ddeud ar ddiwedd y hanner cyntaf, rhaid nhw ddechrau y gêm 50 llath i fyny'r cae. Chwaraewyr, yr amddiffynwyr ar ben yr chwaraewyr ganol cae, a hwan mae hyn yn digwydd. Maen nhw mewn cysylltiad efo'i gilydd, edrych at. Reffel at Whitmore. Whitmore, oedd o'n gwybod bod Wood yn y cwrt, so mae methu ganfod o. No te, mae hwnna'n mynd o blaid Pen-y-bont, a cyfle cynnar o Gic Gornel i greu rhywbeth, ac mae'r amddiffynwyr mawr yn symud wedi. Ar y funud, ti yn teimlo, Nick, maen nhw mond yn mynd i sgorio o ciciau rhydd, ciciau gosod, ciciau gornel, fel hyn. Felly, mae rhaid chdi neu siw bod y gwasanaeth ma'n un da. Gic di cael ei chymryd yn sydyn. Ydy ar i sydyn. Miles Davies. A maen nhw'n disgyn fel pys yma. Ac Pen-y-bont am geisio gwneud ar ddechrau'r ail hanner, be nath nhw ar ddechrau'r gêm, sef bod ar y droed blaen. Ond wastraff o Gic Gornel. Doedd. Wastraff. Cyfla i chwaraewyr i gyd mynd i fyny o'r cae yma ar fan. Ia cymryd ti'n fyr, o dod i fewn wedyn. Bydda oedi arni, a oedi, a wedyn colli hi. Ti angen rhywbeth positif, ti angen rhywbeth da i hongian ar, a wedyn eitho effeithio'r tîm i gyd ar ddechrau'r ail hanner. Little yn ei hennill i. Unrhyw ddigwyddiad bach gei di ar ddechrau'r ail hanner yma. Wel, Craig Harris yn galwedd gatho ni ddim, Malcolm. Mae o'n cael paned hanner amser. Diolch Tommy am dod o hyn efo ni. Dim hyd yn oed cynnig. A gyda llaw, newyddion yn torri. Mae Ben Clark allan o'r lift, hogia. Ben Clark i chi sy'n yn ymuno â ni. Wedi penderfynu defnyddio'r lift yn y stadiwm yma ar gychwyn y pnawn. Mae wedi cael ei anafu. Mae wedi bod yn y lift am 2 awr. Ac dyna ni, mae wedi gwasgu'r botwm iawn. A bydd o'n gobeithio a bydd y Seintiau Newydd yn gwasgu'r botwm iawn ac yn mynd ar ei fyny ddim am ei lawr. A diolch i'r adran newyddion am hynny. Y bêl gan Little. Absalom. Davies. Nôl at Roberts. Bagliad bach. Be oedd yn bod efo honna, medda fo? Gwn i weld be oedd yn bod efo honna rwan. Ie, tipyn bach yn gyrru. Swch chi fod yn ei. Mae'n gorffen yn dda. Bara teg iddo fe. Roberts. Does am golwg newid mawr di bod ar siap Pen-y-bont ar gychwyn yr ail hanner yma. Na gan sefyll. Angen i Astles gerio honna. Ac mae'r tempo dim byd yn digwydd yma wedi siwtio Seintiau Newydd i'r dim. Na, ac eto ar ddechrau'r ail hanner fel nath nhw'r hanner cyntaf, nath nhw stopio y rhythm y Seintiau Newydd. Ond mae rhythm Seintiau Newydd, fel nath nhw'r hanner cyntaf, maen nhw'n amyneddgar. Mae hynna ni DNA nhw ers blynyddoedd rwan. Nid nhw disgwyl, a wedyn wneud be nath nhw yn y hanner cyntaf yna. Ia, ti'n beth un peth yn dan y Seintiau Newydd yw, maen nhw'n lle'r codi'r tempo pan maen nhw moyn wneud eu hunain. Yn ddiddorol, ni'n cerdded o'r bod yn siarad gyda hanner amser gyda Dylan Ebenezer, a pan ni'n dod yn groes, o'n ni'n gweld Cain Owen, oedd e ddim eisiau mynd i'r cwrt Cosby. Pan oedd y bel yn dod mewn ar ochr dde, yn erbyn unrhyw dim arall, ni'n siŵr bydde fe'n fodlon rhoi siawns a rhedeg mewn i drial sgorio, ond dim yn erbyn Seintiau Newydd, jyst aros a dim mynd yr holl ffordd. Wel, oedd hi'n braf clywed Greg Draper yn sôn am hwn, am Gwion Dafydd, a'r ffordd mae o'n cael ei ystyried yn gaffeiliad yn ogystal ac yn bachgen llawn a ddewid.
Ac wrth gwrs, mae o'n cael pleser ar y fraint o fod yn bêl-drwydiwr llawn amser, Malcolm. Ydy dyna'i waith bob dydd o. Hynny ydy'r gwahaniaeth. Os am cwestiwn, mwy o funudau i ymarfer, mwy o funudau ar y cae, mwy o funudau i ddysgu. Gan bobl fel hwn, Sislevich ei holl brofiad o yn cychwyn gêm am y canfe tro a hanner yn yr uwch gyngrair. A fel oedd Malcolm yn awgrymu, da chi'n i'w deimlo efo'r Seintiau wastad, mae'r gêm yn ymddangos yn ara deg ac yn rhyw fi ddim, a maen nhw'n gallu ffrwydro. Redmond yn cael ei gosod i Redmond fod yn ofalus, achos mi fydd o'n gwybod bod ffawd i bod o'i blaid o pnaw yma. Ie, sicr braidd bach yn hwyr fyna ar Ashley Evans yn mwyn beth o'r dyfarnwr o Granda, mi eisiau styr yn y cyntaf. Ond dwi'n gweld dim byd yn anghywir y fyna li. Yr unig beth mae'n neud ydy, mae'n gyfrinach mae'n sgil i neud o'n gynnar. Ti'n neud o'n gynnar gyda defnyddio Ashley Evans fel rhyw ystobach jyst i giro fo'n yr awyr. Heb troseddu. Dyna'r gyfrinach, heb troseddu. Little cael ei gael lawr gan Sislevich a Gwion Dafydd o'i flaen yma Leo Smith i'r dde iddo fo ac wneud yma'r tro cyntaf Iorwerth yn amseru dacl yn dda. Owen Keston Davies at yr eilydd Routledge sy'n mlaen ar ôl i Adam Wilson frifon yr hanner cyntaf. Ond hwnna un esiampl arall gan Kane Owen ar y bel fyna. Mae gyda fi benni fyny, sy'n pwysau ar y bel arno fo, oce? Felly, mae o fo y gallu efo wneud pasys gwell i mewn, lle maen nhw'n just marw o flaen yr ymosodwr i nhw reoli nhw ar ei bres neu ar ei penglin neu ar ei traed. Mae'n just cicio yn uniongyrchol yn yr awyr a mae Keston Davies a'r ail Astles yn just yn ennill y pelin hawdd. Mae rhaid nhw feddwl am rhywbeth gwahanol. Mae rhaid chdi wneud rhywbeth gwahanol i ddod yn ôl mewn i gêm. Mae'r cywirdeb y pasio gorfod bod y well. Mae safon y pasio gorfod bod y well. Ie, sicr fi'n cael yn erbyn falle tîm sydd ddim cystal ar Seintiau Newydd, bydden nhw'n gallu gwneud na. Ond dyn nhw ddim, nhw'n da mwy o bwysau, felly llai amser i feddwl. Ac, ond, fel ni'n gweud, nhw'n dal i fod yn y gêm yma. Redmond. O hynna well, welis di 4 pas, syml, 10 lladd, mewn cysylltiad, 3 ongl bach. Oce, gad nhw dafiad allan nhw'n i diwedd, ond o hynna'n well. Whitmore. Da chi'n teimlo mae fod i'r gobaith mawr, ydych chi'n tynnu honna nôl. Nawr te, Leo Smith, Wood yno, yn benderfynol ond yn colli'r frwydr yn y diwedd. Little. Davies. Davies di lledu at Owen. A dyna da ni heb weld gan Pen-y-bont yn y gêm yma. Ydy Davies ag Owen yn ychwanegu y bygythiad ymosodol. Dwi'n meddwl oedd y bel i orwaith yn hawddach gan Miles Davies yn fan hyn. Hwna oedd y bel na Kane Owen fethu i reoli. Ac y teimlo drwystredig na'n dod eto. Weithiau, mae'n rhaid i gymryd 2 gam i gyrraedd lle ti isio mynd yn lle jyst yr 1 cam na. Os ti god da i bynsio hwn ar draws a bod y gêm di llawn hyder, wedyn oce. Ond dim ar y funud gan Miles Davies. Roberts. Iorwerth. Syth lawr at David at Sislevich. Routledge. Nôl at Routledge gan Williams. Bel mae'n at David. Mae'n cael digon amser i edrych ag ergydio. Cyfan cweit gafel yn ni. Oedd y syniad yn iawn i roedd hi'n y gornel, ond Malcolm a Tommy fel blaenwyr sy'n sgorio gymaint o goliau. Dadansoddwch honna. Be nath o yn dda neu'n anghywir? Ie, ddechrau busnes oedd chwarae i fyny i'r ergyd gan Dafydd yn dda. Ond bydd e'n siomedig gyda'r ymdrech na, Malcolm. Wel, ti'n meddwl o siap i gorffo, oedd y golwr yn gwybod lle oedd yn mynd? Ie, yn gwmws. Ti'n gwybod, dyna beth oedd y broblem. Unwaith mae'n siap i gorff i fynd a mae'n agor y gornel yna, mae golwr ar ei ffordd a mae'n neud yr arbediad mor hawdd ag oedd hi. Amser yna, ti'n gwybod, efo'r penderfyniad eiliad bach da gyda chdi yn y ben, pan ti'n siap i gorff i fynd a rili gorfodi chdi dy hun i fynd un ffordd, amser yna di'r chwaraewyr gwell, neu da, sy'n medru newid y gornel i llall, lle mae'r golwr di fynd un ffordd, a ti
ti'n mynd i'r gornel arall a neud o edrych yn ffôl. Yr unig ffordd, a'r ffordd orau i Gwion Dafydd ddysgu yw chwarae. A pan drych ydyn nôl ar y gêm yma, bydd e'n gwybod pam bod ni'n methu'r siawns yna. Arfercho gan y Seintiau. Smith. Daniels. Chwilio am Dafydd ar y postyn pella yma. Iorwerth wedi bod yn y fan iawn ar yr adeg iawn mor aml yn y gêm yma. Ac hynny'n absenoldeb i bartner arferol Jeffries wrth gwrs, a dawodd y caen gynnar yn yr hanner cyntaf. Y bêl gan Astles a Redmond. A'i dyma'r cyfnod pan mae'r Seintiau yn penderfynu. Da ni am droi'r un yn ddwy. Mae'n amser gwneud bywyd yn haws. Y bêl at Routledge. Routledge at Smith. Dim ond gol Smith sydd rhwng y ddau dîm ar hyn o bryd. Routledge. Mewn at Williams. Williams. Nôl at Routledge, rhy hawdd, mae hwnna dros ben Dafydd. Davies. Astles. Mae yna sôn bod Sean MacDonald yn mynd i ddod ymlaen i'r maes fel eilydd. Ac bydd hynny'n brofiad un arall gyda llaw gafodd gol yn y rownd derfynol rhwng y ddau dîm yma yng Nghystadleuaeth Cwpan Cymru y tymor diwetha. Y bêl gan Daniels. Daniels at Dafydd. Nôl at Daniels. Redmond yna, wrth gwrs, i fod o. Mae wastad yna. Y bêl ymlaen mewn i'r cosbi at Dafydd. Mae Smith yn disro amdani. Smith! Arbediad da. Mae Smith di methu cyfle hawdd. Ath i syth at y golwr. Ond oedd hwnnw'n symudiad llefn. A mae Tommy'n ysgwini ben ac yn dweud, os ni di licio cael y cyfle yna. Wel, i ddechrau'r busnes, fi'n credu dyle Gwion Dafydd rhoi ar gyd fyny hunan. Dim ond o gol geid wedi giro, ond mae'n sgwaro'r bêl i Smith, a Smith yn neud smonach o'n i. Oedd hi y bas hawddan yn byd i Leo Smith gymryd ar, oherwydd oedd o'n gadael i ddod a draws i gorff i gymryd cyffyrddiad wedyn yr ergyd. A fysa Gwion, wedi medru nid y bêl gwell. Dwi'n just meddwl mae'n gyfla gwych i'r ddau nhw. Ia, dwi wrth y modd bod Gwion Dafydd wedi weld o yn y canol, herwydd oedd Leo Smith mewn safle gwell, ond da fysa wedi medru gosod y bêl o well iddo fo i gymryd ar ei cyfyrddiad cyntaf. Ie, falle. Ie, mae Leo Smith o leia yn sgorio'r tymor yma i dymor gore fel sgoriwr i'r Seintiau. Na un peth o ddim di bod yn neud, wedi cael 4 tymor yma. Ac dipyn o welliant. Mae Wood yn meddwl pasio at Reffel, mae'n mynd i hun nawr te. Bel yn ôl i ganol y cae at Whitmore at Owen. Da chi'n teimlo bod rhaid i Pen-y-bont gyflymu pethau. Dyma welliant gan Owen. Ceisio i ffynnu hi'n ôl. Gornel. Gwell eto gan Pen-y-bont. Pan maen nhw yn mynd i'r tre yn ymosodol rwan, maen nhw'n trio cael rhyw end product, pasio, cael croesus i fewn. Croesiadau fewn, ffeindio rhyw ongl bach i gael ergyd ar y gol. Ryan Reynolds sy'n gadael y maes. Ac ddim di cael ei bnawn gorau, Malcolm. Na, reid distaw. Chwaraewi ganol cae, y Seintiau Newydd yn hanner cyntaf yna. Routledge. Ac dyma chi brofiad. Sean MacDonald, 4 o gapiau rhyngwladol dros Gymru. A cyfle i wneud i farg yn syth falle o gic gornel y capten. Bo ath amdani, cic gol ydi ar weitha i apelo. Ac MacDonald, 9 gêm wedi gychwyn y tymor yma. I'r postyn cyntaf fan hyn, braidd yn gynnar o fe falle Newydd yr ar y fainc, ond falle rheswm da bod dyn drar y maes nawr yw gyda'r gêm wythnos nesaf mewn meddwl Rhys Griffiths erwydd bydd ei brofad falle yn bwysig iawn iddyn nhw, a mae eisiau gweld ydyn hollach erwydd mod i'w allan yn nifer o wythnosau gyda anaf. A gret gol MacDonald yn ôl, Sean MacDonald wrth gwrs, digon o brofiad. Ac bendant barn fi di hyn, neu Rhys Griffiths, ys o trwy'r hanner awr yma, mynd eitho gychwyn wrth osesa. Y gêm yn fyw ar S4C gyda llaw, cofiwch am hynny rhwng y ddau dîm yma eto rownd gyn derfynol Cwpan Cymru. A'r gêm yn cael ei chwarae ar gae niwtral. Daniels chwilio am Sislovic. Sislovic yn mynd amdani, mae'n gic gornel. Cyffyrddiad ola oddi ar yr amddiffynwr. Daniels yn un dda. Rediad unwaith eto, oddi ar y bêl. Nes i weld ben ath o fyna, Daniels. Just disgwyl
rhyw oedi, jyst am ryw droedfed na ddau, disgwyl i orwedd meddwl bod o'n mynd i gyro bel, wedi cyflymu, chwarae bel o'i gwmpas o, cael y croeser i fewn, gwych o'r ediad o postyn pella, Tommy, gan Sislovic. Redmond. Sislovic nôl at Redmond. Mae'r ddau ma'n dallt gilydd mor dda. Honna chwilio am Astles, Iorwerth eto ni ffenio'n glir, dim ond at Williams. Williams nôl, yr unig un sy'n nôl, di Routledge. Digon amser gan Routledge i ystyried i opsiynau. Mynd nôl at Williams. A Williams i'n rhoeddi ar ei droed dde. Unwaith eto, dwi'n cweit yn dallt y peli yma uchel tuag at Gwion Dafydd. Ie, yn teimlo y bel uchel hir mewn y cwr Cosby fyna. Oedd ddim yn dda iawn i Gwion Dafydd. Mae'n chydig bach gormod o protestio. O fan hyn, ond protestio am yr anaf iddo fo ei hun mae Iwan Drian. Iwan Arwel sydd wedi cael anaf, a dyma chi destun trafod mawr o'r hanner cyntaf. Yr anaf fuodd i Jeffries ac dybed fydd Jeffries yn ffit ar gyfer y rownd gynderfynol a wythnos nesaf. A fydd Iwan Arwel yn ffit ar gyfer unrhyw gêm wythnos nesaf. Os a newid y barnwr yn mynd i fod fan hyn, dwi'n meddwl bod na. Oes, mae na. Iwan ddim yn rhedag ar ryw rydd iawn allan yna. Di troi ffer mae o. Y sbobol bach. A'i chwydd di hwnna. Mae'n edrych felly, dydy. Mae wedi dy ddau gyrraedd amser yma awr o'r gêm. Os ydy neu hwnna na hanner cyntaf. Mae'n hoblan wan go iawn. Fydd o ddim yn holliach o gwbl lle bynnag mae o. A Hugh Jones, o le am yna brofiad i ddod mlaen yn ei lefo. Ac wrth gwrs, di newid y farnwr, ddim yn hawdd dyddi yma. Mae fatha newid cyflwynydd. Mae Dylan Ebenezer yn fatha cymryd i offer technolegol i gyd i ffwrdd, rhoi offer clywed, offer gwrando, offer siarad. Be sy'n bod dim ond newid Cris, Tommy? Wel, dy ti'n meddwl bod yn barod ddim yn newid yma fe? Dwi'n sôn am chwaraewyr ddim yn barod i ddod ar y maes. Gair y gyngor gan yr enillydd mawr a'r bachgen ifanc. A Leo Smith a'i gol o sy'n dal i wahanu y ddau dîm yma. Mae hon yn ymddangos yn pell yn ôl yn y dîm. Mae yn. Ti'n mynd weld o'n y llun yma, ond nath Leo Smith ddechrau rediad o'r yn ganol y cae. A nath o rediad 50 llath i gyrraedd y postyn bell yna i gael tapyn, maen nhw'n dweud. Ond sa'r ein nhw wedi troi trwy'n i fyny ar wneud y rediad yna. Nath o ddim, nath o rhagweld os di bel yn mynd i fwnco, efo Sislovic, efo Redmond, wedyn neith nhw ffeindio fi ar y postyn bella. Gwych. Ond gwych o gol gan Leo Smith, ond... Dylse wedi gael ail gol yn dylefe. Dylse wedi gael ail gol. Does am cwestiwn yn yr ail hanner, dylse wedi cael ei ail gol y cyfle yna gath o. Ond Harrison yn reid, gair o gyngor o fanna, nes ti ddeud wrth Gwion Dafydd. Oedd yn gair o gyngor ddo fo. Dyna di gwahaniaeth tymor yma. I fi, o Anthony Limbrick oedd yma tymor dwytha. Y canolbwyntio ar y safonau canolbwyntio. Canolbwyntio ar y pethau bach. Edrych ar ôl y pethau bach, nid y pethau mawr edrych ar ôl ei hun. Edrych ar bas yna li. A fysa Gwion Dafydd, di medru cymryd y pwysau, dipyn bach o ddiwrth y bel yna. Mae'n bwnsio i flaen o, mae'n gorau cymryd y gyffyrddiad sy'n oedi eiliad iddo fo yn lle sy'n bas well. Dyna mae disgorio dal i fod. Gwranda, Mark, dyna wedi cymryd ar yr un fyna. Oedd digon o gyfrafd ar y bel, dyle wedi bwrw ar yr un. Os fysa fo wedi cymryd ar yr un, dwi'n gweld o'n sgorio. Os dwi'n dal yn deud, a fysa dwi'n medru gosod i well. Hugh Jones yn breiddio lan read y mochnant, ymlaen fel eilydd ddyfarnwr. Ddim yn gweld yma? Da ni ddim. Gobeithio bod o fewn o'r oed i fod yn gymwys, bod dyfarnwr yn gallu pwyntio, fod y dyfarnwr i hen ymlaen i'r ifanc. A di wedi cael mwy o cash? Ydy, dwbl neddiw, Nick, dwbl. A fod yn swyddog ochr y cae a wan dyfarnwr. Fydd o wan ar o fi ddeud. Mae'n ail hanner di ffrwt, Malcolm, ydy. Di'r toriad yna ddim wedi gwneud lles i'r gêm, yna'n sicr.
Dwi'n beth sy'n da, Nick, yw mae Daniels wedi stopio Craig Owen. Mae'r gyntaf mae Owen yn cael cyffredau gyntaf, mae fe na i gael lawr Josh Daniels. Ar un peth ar asgell arall, pan mae Mael yn cael y bel, maen nhw ar ei ben yn sydd. Sislevic chwilio am Redmond sy'n gafel yn ei frest yn y goes uchel. Edrych os ti wedi gwneud y waith cartra, Nick, Sean MacDonald, mae'n dal record am rhywbeth. Ti'n gwybod beth yw? Nifer o gapiau dros Gymru dan 11. 25 o ymddangosiadau ganddo fe. Malcolm, faint gathoch chi? Dim un 11, ond ni ddiolchgar a ffodus po ddigon dda yn ei 9 oed wedi tîm cynta. Da, ateb da. Dim yr ateb oedd yn eisiau, Tommy, na ge. Do'n ni'n dyfaru gofyn y cwestiwn oedd da. Nid ti'n gwybod yn well erbyn hyn, Nick. Dylwn. Cam sefyll, dim mynd rhy gynnar. Os yn byd yn mynd yn iawn i Pen-y-bont, nag os. Ond buddigoliaeth fain gafodd y Seintiau Newydd nerbyn y Dre Newydd, oedd Greg Draper yn deithio nhw chwarae'n sal, a dyn nhw wedi gorfod chwarae'n dda heddiw. Na, dyn nhw ddim. O'n i yn disgwyl dipyn bach mwy o punch os ti'n licio gan. Ond ei, mae'n eigon amser i fynd. O'n am punch o beniad, doedd? Mae Iorwerth i aros lawr yn eironig. Fo sydd wedi cael yr anaf o'r ddau, a gan i fod o'n anaf pen, mae rhaid i'r dyfarnwr fod o'n chwarae i ben. Ac, ath a fewn yn galed. Mae Kevin Pen Daniels yn dydi, tar yna fo. Dafydd yn tandio yna fo. Pen tos fyna. Di drwy'n wedi mynd da? Na, wy'n credu, ond... Wel, mae fatha surgery doctor yma, efo'r anafiadau yma gyd, ac Iwan Arwel Drian, di cael ei driniaeth. A hefyd yn disgwyl gol arall, de. Wel, yr hynny am y gêm mewn lan, dwi'n Malcolm Pen-y-bont dal i fod yn y gêm yma. Di tad. Ond pa bryd maen nhw'n mynd i gymryd y risg o fe'n 4 yn y cefn? Dyna ni'r surgery, fodd y cyntaf mewn. Daniel Jeffries. Wel, roedd hi sôn digon amdanyn nhw. Mae'n rownd derfynol Cwpan Cymru y penwythnos nesaf. Y bala yn erbyn Cey Conan y gêm gyn derfynol gyntaf nos Wener am y had i 7, a hynny ar yn gwefanau ni ar eich teledu clybarchu. Ac yn y cychwyn had i 7. Ac yna, wel, mae'r ddwy gêm yn gemau mawr, dydy. Had i hanner, di Sadwn, Pen-y-bont a'r Seintiau Newydd, y gêm yn cael ei chwarae yng Nghaerfyrddin. Tommy, y ddau fydd yn y rownd derfynol? Cwestiwn da. Dyna beth dwi'n teddi gofyn, Tommy. Cwestiwn da. Cwestiwn da, na i ateb ti nawr. Seintiau Newydd yn erbyn Pen-y-bont. Na, yn erbyn y bala. Malcolm? Ia, na i gytuno. Ond na i ddim. Pam cytuno ac bod yn fatha pobl eraill eto. Na, Pen-y-bont a Cey Conan. Ie. Nghalon i'n deud peth, ymhen i deud bydd arall. Wel, efo'n hollol onest, ys dim iddyn i rhwng... O, mae hwnna'n bas wael gan Iorwerth. Seithad Smith, tu fewn at Gwion Dafydd. O, mae'r golwr di arfyd hwnna. Yn hytrach ar amddiffynwyr di arfyd hwnna ar y llinell. A Borg yr eilydd oedd hwnna. Mae'r bygythiad yn dal yna. Sislevic. O, di hwnna ddim yn cyrraedd Leo Smith. A mae rhaid i chi ddeud, mae'r Seintiau di cael cyfleon. I ladd y gema, a Gwion Dafydd yn fwy na neb. Ond beth oedd e'n dda fyna, neth ddim colli ben o gwbl fyna. Dilyn y bel mewn i'r Cwrt Cosby. Leo Smith yn neud yn dda. Bwrw'r targed, ond i fod yn hollol onest, yn Borg yn neud yn dda fel amddiffynwr fyna. Fi'n ôl ar y llinell i amddiffyn ni. Dydy ddim o'r cyfla mor hawdd a ti'n meddwl, sti, yn fan hyn. Oherwydd mae yna mond un chwaraewr ar y gol. Edrych ai o ongl o. Edrych am ongl pŵer a cywirdeb ni. Sislevic at Redmond. Maen nhw'n dal i chwilio am yr ail gol. Mae hwnna'n drosedd ar Redmond. Ac Wood yn anhapus efo'r penderfyniad, a mae'n rhyw rwysfedigaeth cyffredinol o gylch chwaraewyr Pen-y-bont. Dyn nhw ddim yn teimlo bod pethau wedi mynd o'i plaid nhw pnawn yma. Wel, dwi'n credu gallu Wood gwmpo allan dy'r dyfarnwr am na. Ydy goes yn groes i'r chwaraewyr. Oedd e'n mewn meddiant o'r bel.
A ti just gweld lle mae'r bel yn mynd i. Smith ac Redmond sy'n gwynebu'r wal yma. Mae'n elyddio mynd i fod. Ydy Smith ffansi ail, ydy Redmond ffansi creu. Mae'n dod ad Williams. Williams ar ergyd. Ac gwastraffus o'n oedd y wiriad, felly mae'n mynd i fod yn gegornel. Dwi'n meddwl mae'n taro llaw Ashley Evans efo'r ergyd. Penelin. Mae yn yr awyr, dydy ddim yn gigosfoti, mae'n allan i gwrs cosbri. Boris wedi VAR dyn ni fan hyn, dyn ni'n match trwy prynawn. Dwy bynad, lladd gyda ni VAR. Cic gornel arall. Bydd Seintiau. A fydd hon o bosib yn mynd mewn i'r cwd. At y postyn gosa. Cic go fyddi. A dydy ciciau cornel y Seintiau ddim wedi bod y gorau pnawn man. Y bachgen gorau am ciciau cornel Marriott. Pan mae fe'n Cymru nhw, maen nhw reit yn y zon, reit yn y lle iawn. Ond diw Redmond heb dim cystal. Mae bob amser mae bel fewn i'r cwrt Cosby. Diolch yn syndod gweld y newid yma, na di? Na, dim o gwbl, ond dydy Sam Sned ddim wedi bod ar ei ora tymor hyn, a dweud hynna, diolch wedi chwarae llawer o gema. Ond o be da ni wedi weld dros mynyddodd, dwytha, mae o dreu llon llaw i Ryan Astles. Sgwn i os wedi ddod hynny am 20 munud. Ni ddod a'i dîm yn ôl i'r gem. Efo Ceston Davies mae yma neu. Nid y peniad cynta. O'na hanner oedi fanna gan y Davies ac oedd Mael Davies. Ti'n gwybod be? Davies arall yn gweld hanner cyfle fanna. Peniad cynta, mae blaenwyr Pen-y-bont di ennill pnawn ma. Ie. A mae o'n sylweddoli hynny. A mae'n cymer y dwy o Snaith. 2 ar 20 oed, ydy bachgen yma. Ie. Da chi'n teimlo bod o gwmpas am spel yn dydi? Little. Fyny eto am Snaith. Nôl at Little. A tra bod i'n un wrth gwrs. Tra bod i un. Mae Pen-y-bont yn dal a chyfle. A mae gynnu nhw chwaraewyr, os nhw'n chwarae'n sal, mae gynnu nhw chwaraewyr sy'n gallu gwneud bethau ddigwydd. Wel, sa fi'n neud union beth maen nhw'n neud rwan, taro'r bel at Steth a pob codi'r briwsion. Peidiwch edrych. Os na ergyd i bod, os na ddim nagos. Be mae'r golwr yn neud? Nid am y tlo cynta yn y 10 munud dwytha. Mae Absalom di bod yn absen ôl. Mae wedi bod na, ond dwi'n siŵr bod lawr y gyfathrebu rhwng dy fe a'i amddiffynwyr. Na. Wel, sgoria cynharach yn y tymor. Fi sgor, 1 gol i ddim o'r llall, a mae'n 1 gol i ddim rwan. Ond mae record y Seintiau Newydd, gartrafnig, am fynydd i ddringio, mae gyda Pen-y-bont. Wel, 12 buddigoliaeth, tymor yma, 28 gêm ers nhw golli yma. Mae'n dangos pwy mor anodd a pwy mor dda, felly mae Pen-y-bont wneud prawn mae i dal i fod yn y gêm yma. Ond ge cryf mae gyda llaw yn cael ei rhoi gan bod y dyfarnwr cynorthwyol di deud wrth Hugh Jones i'r hoeddi. Oedd yma'n mynd i'r hoeddi. Owen. Gyda fo Snaith i adeiladu. I anelu amdani. A fe ddoth fi'n do i Whitmore. A dyna yr ergyd gyntaf mwy gwirionedd wedi gael ac fe ddyle fod i chadw i lawr do. Oedd e fwy amser fyna fi'n credu nag oedd e'n meddwl ganddo fe. Ond unwaith eto, Snaith, mae fe wedi ar y cae, mae fe'n gorfforol fawr a mae fe'n neud problemi i'r amddiffyn ac mae fe'n cwmpo fyna i Whitmore yn ffodus yn methu cael ei ar darged. A ti'n iawn, jyst i bresenoldeb yn cymryd dosod 2 am ddiffynwr. Maen nhw'n gwybod be maen nhw'n mynd i gael gan Sam Snaith, popeth agosu iddo fo. Whitmore, anodd, dod ar draws i gorff. Bod mwy positif. Dyna di'r agwedd rhaid i gymryd ar hynna. Sislevic at Redmond. Pa mor aml mae'r ddau yn ydi pasio at ei gilydd yn ystod y gêm yma. Davies at Sislevic, ond yn basal. Ac mae'r meddiant yn ôl a mae Whitmore yn manteisio. MacDonald. Agosau at y chwarter awr ola. Dim ond yr 1 gol yn dal i wahanu'r 2 dîm.
Mydferwi ydy'r gair gorau dwi'n credu gallwch chi ddefnyddio ar gyfer yr ail hanner yma. Mae yna ambell i gyfnod byddwch chi'n meddwl dyma ni mae pethau'n gwella, ond mae wedi bod yn ail hanner bler. A mae yna Garden Melen i Craig Harrison, a mae'r ddau reolwr wedi bod yn anhapus o wahanol gyfnodau o'r gêm yma. Y capten, Owen, a Williams. Chwarter awr i fynd. Whitmore, mewn i'r cwrdd Cosby, William Smith, allan gan Ryan Astles, nôl at Owen. Owen at Iorwerth, a dyma'r pwynt o Tommy a Malcolm yn ei wneud un gol sy'n ni. A mae Pen-y-bont yn gwybod mae werth nawr taflu popeth sganddyn nhw. MacDonald, i ddim ar ben. MacDonald eto. Oedi. Chwilio am Miles Davis. Miles Davis gyffyriad cyntaf tot. Bale mewn. Hwnnw'n cweud i gael cwyd Whitmore. Mae'n disgyn i Wood. Mae Wood nergydio. Mae'n cael ei harbed. Chwarae'r Bale yn erbyn i chwaraewr i hun nath o dwi'n credu. O na gam sefyll beth bynnag. Ond dyna'r mwyaf o gyffro ymosodol mae Pen-y-bont wedi achosi. Dwi'n meddwl o'na arbediad dan y gol gan Roberts fan hyn yn ei chanol i hefyd. Yn ei weld fan hyn pan mae'r Bale yn dod i fewn y fanna. Rwan, lle mae Wood. Ond, ia, mae hwnna arbediad campus. Hwnna ni'n sôn am. Roberts yn dangos sut mae o wedi cael 15-16 llecan lan. Mae hwnna... Mae Wood yn ei befedru ddo. Mae'n agos i'r gol, mae'n mynd am pwer. Fe di ddod am ni llawer mwy. Ella cadw i lawr i fi bach, ond am arbediad. Sut ti'n meddwl, dyle Wood wneud yn well fyna? Och, does am cwestiwn. Dyle ti'n sgorio? Canol y gol, mae'n rhaid i sgorio. Os ti'n penio i fewn idnod, ti'n gwybod pan mae'n dod drosodd, pan mae'n bownsio, yn lle cymryd y rheolaeth na gynta, a wedyn cymryd ti ar y foli. Un beth, ers i Sneithor ar y maes, mae Seintiau Newydd yn edrych yn bach yn regis yn y cefnyn nhw. Mae'n edrych bod nhw'n ddim mor gyffyrddus ddod nhw'n rhan y cyntaf. Mae Sisnevich gyda llawn wedi gadael y cae, y capten. Mae wedi cael Carden Felen am beidio mynd oddi ar y cae yr ochr bella, sef yr ochr agosa. Mae yna Gardiau Melen yn cael ei rhoi am bethau mor wahanol fel mae y gêm yn datblygu. Pen-y-bont yn synwyro rhywbeth yn y gêm iddyn nhw wan. Faint o gyflym maen nhw eisiau cymryd y cicarydd yma bob dim. Wel, mae yna gyfler ar Bale yn y blwch ac efo Snaith i fyny yna. Mae yna werth ar Bale yn y blwch. Mae Iorwerth i ymuno hefyd. A dyma gyfnod gorau'r gêm i Pen-y-bont ers y 10 munud agoriadol. Mae Iorwerth yn disgyn dim byd o'i le, medd y dyfarnwr. Mae'n dod allan at Evans. Evans yn cael ei annog i frysio rhoi fi nôl mewn. Dwi wedi sôn mwy am Miles Davis yn y 3-4 munud diwethaf na dwi wedi gwneud gydol y gêm. Mae pawb os nhw'n sylweddoli. Mae'n amser ni gyd ddeffro. Owen. Whitmore. Williams efo fo. Mae Whitmore wedi gwneud yn ardderchog. Yn tafoddi ar ben ôl Davis. Williams wedi colli'r Bale, ardderchog, mae'n nôl, mae'n eto William Snaith, mae'n disgyn i Wood, ceisio creu cyfle i'r gydio. Oedd y syniad yn iawn, ydych chi'n gwneud hynny byddech chi yn y cwrdd Cosby? Dwi'n yn siŵr, ond oedd y syniad yn un clyfer, a maen nhw'n dod eto efo MacDonald ar eilydd. Mae'r haul wedi dod allan. Mae'r haul yn gwenu ar ben y bont wrth iddyn nhw ddeffro bron iawn yma tro cynta ers 80 munud. Wel, mae Joshua Pask yr eilydd yn gwneud mor dda i stopio'r sgil ma gan Nathan Wood mewn eiliad. Na ni wylio eto, ond os bysau mewn, sa Kane Owen mewn yn ebyn y golwr. Snaith, brwydro galed. Gic o'r smotyn! Mae hwnna'n gic o'r smotyn. Mae'n gic o'r smotyn. Tynnu Cris oedd yn gyfrifol. Mae yna Garden Felen yn cael ei rhoi i'r golwr. Os am cwestiwn, mae'r amddiffynwr cael ei ddal ochr anghywir, mae Sam Snaith yn gorffor o cry, mae'n mynd ar ei drawso, a mynd ar ei Gris yn ôl. A mae'r dyfarnwr 10 llath i ffwrdd, 5 llath i ffwrdd. Edrycha, mae ochr anghywir, Sam yn gorffor o gryfach, ac yr agwedd penderfynol na i gifiad y Bale. Tyna fi lawr os ti isio. Dyna nath o.
oedd hi mor hawdd i'r dyfarnwr, a sy'n grisau bron o'r di ar ei gefnau. Wel, mae Nathan Wood di sgorio 12 o goliau'r tymor yma. Ym mhob cystadleuaeth. Mae 7 di dod o'r smotyn. Mae'r 7 yn oed. Na chi gic hyderus. Ac mae Pen-y-bont yn ôl yn y gêm. A wyddwch chi be ar dystiolaeth y 5 i 10 munud diwetha. Maen nhw'n heiddi hynny. Ie, yn sicr, ers i Snaith yn dangos oedd ar y faint, mae'r gêm wedi cael ei traws newid i fod hollol onest. Nathon ni ddeud o, os am 20 munud mae Sam Snaith yn mynd i roi un o gwmpas a defnyddio i bresenoldeb, fysa Pen-y-bont cael rhywbeth allan o'r gêm. A ti'n gwybod un peth, sy'n ni'n edrych ar amddiffyn Seintiau Newydd, Astles, babi yw un y beth. Erwydd, sy'n wedi mynd yn agos i Snaith, wedi mynd, cymryd i fe. Yn lle cymryd yr awennau a bod yn bositif, na. Hei, gyda ni gêm o 10 munud. O'r diwedd. Ac mi fydd na dipyn o amser ychwanegol hefyd. Mae'n bosib y gyda ni nes at 15 munud. A dim ond un tîm sy'n ar y droed flaen ar hyn o bryd. McDonald, mae o di gei gwahaniaeth hefyd ers dod ymlaen i ganol y cae. Mae pethau'n deillio honno fo. Mae o'n hen ben yn dydi. Hollol hynny. Medru jyst reoli'r tempo wrth arafu pethau. Cymryd cyffyrddiad bach. Y hyder, hunan hyder, mae oed o'r bel. Mynd yn ôl neu ymlaen, cadw'r bel, syml. A mae rhaid i chi fynd nôl at y cyfleon a mae Gwion Dafydd di gael yn gynt yn y gêm. Fe aller Seintiau di bod ar y blaen o 2-0 pan ydych chi'n ystyried cyfle gafodd Leo Smith hefyd. Ond mae Pen-y-bont di manteisio ar hynny. A mae'n siampl da o hongian mewn yn y gêm, dyri. Aros yn y gêm. Aros yn y gêm. Dim y perfformiad gora. A dyna... Wel, dyna y cyfan allwch chi wneud yn erbyn y Seintiau, ynddo? Aroswch yn y gêm. A dyna mae Pen-y-bont i gwneud. Doedd nhw'n chwarae'n dda, ond y rywsut 1 gol oedd yn ddi. A mae nhw yn edrych, wel, gymaint o sgorwyr ag ydy'r Seintiau nawr. Mae Daniels a syniad arall tu allan fo, mae Smith. Smith wedi sgorio 1 gol yn barod. Mae Dafydd yn y cwrdd cosbi, mae hwnna'n sal gan Smith. A falle bod hynny yn personoli y ffaith bod y tîm wedi cael ei hysgwyd. Ie, dim gormod y gefnogaeth yn y cwrt cosbi fyna pan nath e groesi beth, well fe felly arafu yna lawr, edrych dyn ni nôl i ochr cwrt cosbi. I ddorol beth sy'n cael ei sgwennu fyna gan Big Harrison. Sbiwch ar Snaith eto agodd Cris. Snaith yn cael ei dynnu eto gan Ceston Davies. Nawr neis gan Dafydd at Smith. Smith tu allan fo mae Davies. Davies at Redmond nôl at Davies. Bale mewn at Redmond sy'n dalai Redmond wedi cael tu ôl i McDonald fanna. Smith. Bale allan ar Ceston Davies. Un peth Gwion Dafydd, beth mae fe ddim yn rhoi ti, sim opsiwn, pan mae McManus yn wario yn y gytlinell flan, mae fe 6 troedfedd, mae'n gallu ennill pelin yr awyr, a gyda Gwion Dafydd, ti'n methu wneud na, i fod hollol onest. Chydig bach o look fanna. Daniels anfanteisio ar y look. Bale yn mynd rhy bell. Mae dod i Davies. Davies nergydio. Oedd angen yr arbeded ar y postyn gosa. Mae'n gic gornel. Ac yn dod i'n hyfed, mae'r Seintiau di bod yn ddiffrwyth. Ac yn sydyn, maen nhw'n ildio gol. A maen nhw'n dechrau rheoli'r gêm eto. Beth sy'n digwydd yma? Josh Williams. Gret y groesiad i postyn pella. Ond beth sy'n digwydd ar y Bale yma? Braich Iorweth, efe? Daniels, gyda ni groesiad gwych. Mae'r ddain yn nhw dal yn y llawr. Wel, mae Mael Davies di aros lawr. Leo Smith i weld yn iawn.
A mae yna fawd i fyny yn gyffredinol gan yr ymgeleddwyr sy'n edrych ar ôl chwaraewyr y Seintiau. Ia. Ryw gwrdd damweiniol oedd hynny. A mae Mael Davies i weld yn iawn hefyd. A mae'r 5 munud sy'n weddill yn mynd i fod yn 10, yn dydi? Ie, 2 Gymru illa fydd yn garfan Mark Jones. Efo Cymru C, y Gemri fi Lloegr mewn dipyn. Ti'n meddwl felly fi Gwyn Dafydd mewn? Fel chwarae ifanc? Di brofiad? Chdi na ddeud, Tommy. Redmond. Daniels. Nôl at Redmond. Redmond ni chodi mewn tu ôl i bawb, honna ddim gystal pas ganddo fo. O'r ergyd gan Williams! Ymdrech dda. Ie, ymdrech gorau gêm weith ebyg o tu allan i'r cwr Cosby, na ddim fwrw'r targed, ond oedd ddim yn bell dros y traws. A ti'n gwybod beth sy'n dod nesaf gan y fi, dod meddylia brobel ar honna. Meddylia brobel yn crymanu honna i'r postyn pell yna. Dim diffyg parch i Josh, mae o'n just dysgu. Mae o wrth gwrs ar ei ffordd, mae o'n 11 oed ar 20 o Abertawe. Digon amser efo heno. Dwi wedi hoffi beth dwi wedi weld gyda fo. Dangos fflachiau iddi hwnnw. Cyfartal 1-1. A da ni gyd yn gwybod bydd na ddigwydd i Cabango pyddodd o i fama. Yep. Ar 20. Davies. Elwy Daniels. Mae Dafydd a Smith yn aros amdani hi. Daniels yn wedi cael cyfle arall. Dwi wedi hoffi golwg hwn hefyd fel chwaraewr. Be ar ei droed chwith. Redmond. Mynd i hun, mae'n gwirodd i ar amddiffynwr, mae'n gic gornel. A techneg wych yna gan Redmond. Croesiad i'r postyn pella gan Daniels. Ond foli wych gan Redmond. Smith, y tro yma. Sy'n gymryd y gic. Mae honna well y peniad gan Pasg. Ac oedd na'n byd yn yr wy Pasg i creu Harris yn fanna. Hei, mae'n cyrraedd yna gynta. Mae'n gwybod o 2 eiliad bod o'n mynd i gyrraedd o'na gynta. Felly ti'n cael siapiad y gorff, ti'n cael gosod y hyn yna, hofran i fyny, a ti'n mynd i picod y gornel. Oedd o'n ffordd i gilydd braidd, nid fo a Danny Davies. Oed, ond be dwi bod tro'n meddwl, ti'n gwybod pan ti'n mynd i ennill y peniad na ar groesiadau fel yna, eiliad cyn. So ti'n fyny yna, ti'n hofran, ti'n gwybod siapid y gorff. Fel arfer, ti'n just, mae'n digwydd mor sydyn, ti'n just yn wrth y bendi, sydd cysylltiad ti'n gael. Ond fanna, mae o'i fyny yna, mae'n gwybod pweru honna i'r gornel. Tot, Davies, yn hoi ac yn derbyn. Ashley Evans oedd efo fa, MacDonald ag Evans. Nôl at Iorwerth. Iorwerth at Borg. MacDonald yn ganol y cael, jyst arwain y ffordd efo'i fysad, efo'i tynnu pobl nôl i le, Ashley Evans, tyntyd yn ôl i fan edrych isaf yma, aros efo fi. A prall, Marc yn beth mae'n neud yw, chwarae'r bel syml, a na bel mwy anodd yn pêl drod yw'r un syml, ond byddai'n warin syml. Wel, mae un peth yn sicr, mae'r eilyddio di bod yn effeithiol gan Pen-y-bont, MacDonald a Snaith, maen nhw wedi gwneud gwahaniaeth. Os na un gol bach arall, dyn agasau at y funud ola. O'r 90, y bas gormod ar honna. O, mae yna gamgymeriad, mae yna gan Little, a mae'r bel at Redmond gan Smith, a mae nôl nawr te Daniel digon amser, mae bron fel cic o Smotin, ac unwaith eto, Iorwerth sy'n na, mae odi amddiffyn yn gampus. A mae Wood yn cwblhau y gwaith tot yna gyflem wrth y masodiad, ond mae'r Seintiau di methu cyfleon hawdd iawn, mae rai dweud. Mae rai dweud. Faint o gyfleon maen nhw eisiau. A dwi'n meddwl, mae'n meddwl mae hon yn mynd i fod yn hawdd.
So mae Bale yn un gampus yn o pam mewn gyda'r cymryd y cyffyrddiad yna, dwi'n yn gwybod. Herwydd pan ti'n cymryd y cyffyrddiad, ti'n ei siawns i chwaraewyr wedyn cael tu ôl i'r Bale. Fel mae Pen-y-bont yn neud, fel mae'r dyn yma sydd wedi bod yn gawr trwy pnawn Iorwedd yn ei wneud yma na. Wel, oedd hwn yn chwarae rygbi dros Gymru pan oedd y fachgen ifanc. 4 munud o amser ychwanegol. Llasa Cymru medru wneud efo o braw ma. Cofiwch y gêm fawr rhwng Cymru a Lloegr yn fyw ar S4C pnawn ma. Y Bale mewn at Sneith. A mae'r gêm yn gymaint mwy bywiog a di bod yn y chwarter ar ola. Whitmore yma'n hyn, just yn edrych ar Astles. Yn ddisgwyl am hon. Ond hwn di'r dyn. Mae wedi bod yn gawr. Chwaraewr rygbi, meddach chi. O'n dacl rygbi o'na, Nick? Wel, mae Gwion Dafydd i weld yn iawn Malcolm Allen seren y gêm yma. Wel, da ni jyst i dod o'r ddiwrth o fo, seren y gêm i fi ydi y cawr Pen-y-bont yn ganol yr amddiffyn heddiw. Un nath reid yn slei i Gwion Dafydd yma na. Dyna fo. Iorwedd ydi'r dyn. Josh Iorwedd. Iorwerth y byd, fel dyd ar ein wynwth yma unwaith, dwi'n siŵr. Wel, fydd o'n deud hynna amdano fi heno ar ôl reid o champagne iddo fo, Nick, ar ôl y gêm. 7 o gapiau Gymru dan 11 gyda llaw gan y bachgen yma. 7 mwyn â chi, Malcolm? Ond oedd yma'n chwarae'r tîm cyntaf pan oedd yn ddeunan na gwedd. Sgoriodd o da? Bale fyny at Daniels. Iorwerth unwaith ar hagor. Mae Smith di geid yn ddafan a wedyn mae di cholli hi. A da ni mewn i'r 4 munud o amser ychwanegol. Astles, Williams. Routledge gyda llaw wedi capten y Seintiau nawr bod Sislevich di gadael. Wel, os ti'n aros fel Ennic, mae'n tio i fyny y gêm wythnos nesaf. Ryw aperitif bach cyn y rownd gogyn derfynol yr wythnos nesaf, ynde. Bydd y ddau yma yn ysu am gwrdd eto. Ac yr ail hanner yma, efo Pen-y-bont. Pen-y-bont yn dod yn ôl i fewn ni, ti'n edrych ar a ydy'r penderfyniad dechrau Sam Snaith. O, dwi'n meddwl fydd MacDonald a Snaith yn chwarae ar dystiolaeth bydd ni wedi weld. Mae Bale gan Smith, tu allan mae Redmond. Mae'n amser eto am gol. Redmond, chwilio am Daniels! O, mae'n dod wedyn i Dafydd ac y tu allan i'r cwrt. Mi oedd pen Daniel Davies yn ei ddwylo fo ac os oedd yn edrych ac yn gweld un cyfle ar ôl y llall yn cael ei methu a Iorwerth eto ar eran. Blewyn ar hwnna. Nensa Josh Williams yn penio i fewn i ddechrau. Wedyn mae'n ei gyflym i Gwion Dafydd ar y postyn bella. Mae Iorwerth yn taflu fywyd at hwnna. Mae'n cael ei ben iddi. Mae'n dod wrth Williams yn y diwedd. Dyna pan mae'n gig gol, ond... A be mae rhaid i gofio, mae Pen-y-bont di colli partner Iorwerth, Daniel Jeffries, ers canol yr hanner cyntaf a anaf, a mae wedi camu ar adwyn, dydi? Go iawn. Digon o brofiad gyda fo, cofio. Môr o brofiad yn y gyngrair yn Lloegr. Cramp oedd gan Gwion Dafydd. Allen nhw'n fforddio bod o'n cael anaf. Cos nhw'n bryn a phwysol o flaenwyr. Dybed fydd McManus yn ôl ar gyfer y gêm fawr wythnos nesaf. Mae'r Bale gan Routledge. Routledge at Redmond. Allan gan Little. Yn efrys i gymryd y tafliad. Mae'r Seintiau'n gwybod dyma'r cyfle ola. Y cyfle ola sganddyn nhw i droi 1 pwynt yn 3. Eiliadau'n unig sy'n weddill. Conor Roberts, Astles. Mae angen i tharo i fyny'r cae, maen nhw'n gwneud hynny. Davies ni hennill i. Daniels. Keston Davies. Mae angen y Bale na mewn i'r cwrt o safbwynt. Y Seintiau Newydd twt gan Williams at Keston Davies. McDonald sy efo fo. Tafliad dim cic gornel, ond dyna ddigwyddiad ola'r gêm. Ac ar drothwy rownd derfynol Cwpan Cymru mewn wythnos rhwng y ddau dîm yma. Mae'n gorffen yma yn gyfartal.
Mae ddigwyddiadau amrywiol wedi bod. Mae hyd yn oed y dyfarnwr wedi cael ei newid. Anafiadau Lee, ond y gol gyntaf yn cael ei sgorio gan Leo Smith yn hanner cyntaf. Y gol, unig gol yr ail hanner cic o'r smotyn gan Woody Pen-y-bont. A mae'n gorffen y Seintiau Newydd 1, Pen-y-bont 1. Ta tymor yma, dyw'r Seintiau ddim di ennill. Gartre, record 100% wedi mynd 1-1. Y gemau eraill wedi dechrau hefyd, dim gymaint o hynny amser di mynd yn y gemau yna. Just i nodi, Seintiau Newydd, tair gêm ddiwetha, colli yn y Met, cyfartal fan hyn, 1-0 yn y canol, yn ebyn y Dre Newydd yn y canol. Pen-y-bont i cipio pwynt ar neuadd y parc, dyw hwnna ddim yn digwydd yn aml, dylch ni gael ymateb rheolwr yr ymwelwyr. Rhys Griffiths gyda Nicky. Well, despite spending much of the game today 1-0 down, I think what Pen-y-bont really showed today is the importance of staying in the match in a game against a team like TNS. Yeah, and staying together and not giving up at all, no matter what people throw you, just sticking together all the time. I'm immensely proud of what we did today. And can I ask you as well about a couple of those second half substitutions and the influence that players like Sean McDonald and Sam Snaith had when they came on? Yeah, look, it's a little bit hit and miss. I wish I could say that you know exactly what's going to happen, but it's how they take on the game. So Sean came on straight away. It's difficult tempo to get involved in. Straight away, he's keeping the ball for us. After Ryan Reynolds, worked his socks off as well, and then Sam straight away. I think he won everything when he came on. Real handful. There was a certain penalty from where I was, and that's what you need them to do. In terms of what this does to the dressing room as well, on the back of a week like you've had, how big is it to come to Park Hall and to take a point at TNS? In the context of the season and in the context of the week, it's absolutely huge. So, yeah, almost feel a little bit emotional, really, that we stuck together the way we did this week and the way we will continue to do going forward. Can I ask you as well, you face them again next week in the Welsh Cup semi-final. What will you be looking to change, adjust perhaps, or even just work on in order to get the better of them next week? We'll be looking to win instead of draw. But, no, look, I think second half we were the better team. They had two really good chances second half, which they would expect to take. And perhaps we only had the one goalmouth scramble, which you could call a chance. So we need to be a little bit more of a threat going forward. But I thought between the two boxes we were the better team second half. So, we just got to take that on and maybe do a bit more of what we did second half. Diolch Rhys, gwerthfawrogi. Diolch yn fawr iawn. Rhys yn ddyn bodlon, yn emosiynol. Diddorol clywed hynny ganddo fe, a dyma'r tabl. Felly gyfartal o'n pwyntiau gyda cic honna nawr, Pen-y-bont. Gonieth goli ar un peth hefyd, ond fel ni'n atgoffa chi, ni yn disgwyl falle byddwn yn colli pwyntiau. Gawn ni weld beth ddaw, maen nhw wedi cipio pwynt oedd neb yn disgwyl fan hyn. Leo Smith gath gol y Seintiau, gallai fe wedi cael un arall, a ni'n ôl ato fe i holi'r cwestiwn yna a mwy gyda Nicky. Leo, gai ofyn, ydych chi'n fodlon ar bwynt yn y diwedd, neu ydych chi'n teimlo bod chi wedi colli cyfle? Na, dwi'n meddwl efo... Dwi'n isio deud llawer, ond mae yna decisions yn y gêm na'n yn warthus yn erbyn ni a falle. Dwi'n meddwl gathon ni digon o cyfleoedd ni ella sgorio gol. Fel fi wedi sgorio gol arall, ond na, dwi'n meddwl ni wedi colli 2 bwynt o'na fyd. Ydych chi'n teimlo fel tîm rwan rhwng y canlyniad yma pnawn yma a hefyd bythefnos yn ôl colli yn Met? Ydy hynny'n effeithio ysbryd y tîm o bosib? Na, dwi'n meddwl, da ni gyd digon da, dyna pam da ni'n chwarae'r clwb yma, ond da ni eisiau gwneud siŵr fath heddiw, oedden ni'n heiddi curo a falle, ond wrth nesaf gen i gêm cwpa yna, fyddwn ni angen gwneud siŵr bod da ni'n rhedeg dros tein a gwneud siŵr da ni'n mynd drwad i'r ffeinal. Mae rhaid i mi ofyn am gyfleuon hefyd efo gêm fel pnawn yma. Ydych chi digon siarp? Nathach chi wneud digon o'ch cyfleuon chi pan ddothon nhw? Dwi'n meddwl nath ni cymryd y chances digon da, dweud y gwir. Da ni'n mynd yna, ond na, efallai bach fwy o composure a falle, ond na, fyddwn ni'n siomedig efo hynna, diw. Be sy'n angen newid at wythnos nesaf felly? Da ni eisiau angen gwneud siŵr bod da ni'n cymryd perfformiad yma at wrthnos nesaf, gwneud siŵr da ni rhedag a wneud bob dim lot well na beth ni heddiw yn erbyn ein. Diolch ti, Leo. Diolch. Diolch i Leo Smith, oedd yn rhwystredig iawn. Diddorol fyna, ddim yn hapus da ambell i benderfyniad. Sy'n credu Pen-y-bont yn hapus da ambell i benderfyniad, efo sneb yn hapus. Nag oes be mae fe'n neud? Mae fe'n neud wrthnos nesaf yn ddiddorol dros ben rhwng gynderfynol Cwpan Cymru, Tommy. Sut ti'n gweld di? Wel, rownd gyntaf drosodd, yr ail rownd dysadwn nesaf. Ie, pob clod i Pen-y-bont, arosyn nhw yn y gêm, ond
nath yr elyddio draws newid y gêm. Sean McDonald fel oedd Rhys Gyfys yn gweud, yn arafu pethau lawr. Y bêl fwy anodd yw'r bêl syml a dde'n war y bêl, chwrdd chi'n gweld pan wedi'i wario i Gymru. A wedyn Sam Snaith yn gorfforol, dath e ar y maes, fyny'n erbyn Keston Davies, a fi ddim yn mywyd yn lle pam nath Astos ddim i Gymru de, a dangos bach o quality fel amddiffynwr. A Snaith yn mochi nhw. Wel, gen i weld yn union ar y gair, gen i weld y Gic Ysmotyn. Yn union, dangos yn glir beth o Sam Snaith yn gwneud, achos i pob math o broblemau. Bêl gynnar Newydd Cwrt Cosby gan Miles Davies. A chi'n gweld, a diwedd y gêm o fod chi'n fod newid crysau, yna fe. Ond dim yn ystod y gêm, ond pêl wych mewn gan Miles Davies fyna. Yr amddiffyn yr ochr anghywir i'r ymysodwr. A mae'n Gic Ysmotyn, a i fod deg i Whitmore, mae fe'n whipio i fewn. Y Snaith yn glanio. Mae'n amlwg bod y Sam Snaith gryfderau diri. Mae'n amlwg hefyd, falle bod e'n gallu gwneud 90 munud, ond dod o fy mlaen fel eilydd, neu dechrau fe yn y gêm nesaf, be fydde ti'n ei fel reolwr? Wel, dod arno fel eilydd yn credu. Os chi'n colli'r gêm, yna fe. Beth mae fe'n rhoi i chi? Mae fe'n rhoi'r gorfforol, mae fe'n gryf, mae gyffredau gyntaf fe'n dda. Dath y bêl anddo fe, nath i aros yn y hanner cyntaf. Rafael, oedd hi ddim cweit, mae symudiad e'n well falle o amgylch y maes, ond yn gorfforol, rhaid chi gael rhywun yn y llinell flaen sy'n gallu dal y bêl fyny a dangos cryfder a cymryd arno yr amddiffynwyr sy'n lawr yn neud pan nhw'n dod fan hyn. Maen nhw'n ofan Seintiau Newydd, dyw Pen-y-bont ddim yn ofan nhw. Na, a maen nhw wedi gweld eto. Dyn nhw dal ddim wedi ennill yn ei herbyn nhw, ond eto maen nhw wedi cipio pwynt yn erbyn y Seintiau Newydd. Maen nhw dyn nhw rhyw habit fach hyfryd o wneud hynny. Tommy, diolch yn fawr iawn am y cwmni pnawn. Mae dyma sydd i ddod. Nos Lun, eich cael bwyntiau o'r penwthnos. Gyrch chi weld i eto nos Fawrth hefyd. A wedyn, penwthnos nesaf, wel, ni lawr i'r 4 ola, rhwng gynderfynol. Cwpan Cymru, mae'n dechrau nos Wener, yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar, Balan Cwrdd a Chei Cona. Maen nhw'n hen gyfarwydd a'i gilydd, a wedyn, fel oedd o Tommy, rhan 2, ding ding, rhan 2 i ddod. Pen-y-bont yn cwrdd ar Seintiau Newydd. Ni yng Nghaerfyrddin, edrych mlaen i fy nôl i Barcwain Dew hefyd. Diolch am eich cwmni, mae'n rygbi arno, yn hwyrach, tipyn o bnawn o chwaraeon ar S4C. Welwn ni chi wythnos nesaf. Tara. Penderfyniad sydyn gan y dyfarnwr, ac mae'n mesur yn berffaith. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.